Senza intando kaThixo. Sizibalile sathi yintoni? Self interest, interest of others, interest of the group. Ninqala niyazi nangentloko kusho ukuthi animeditate ngezinto ndizishumayelayo. Because ezinto kuzozazi ungazifumana kwi-meditation. Not ingathi uzobhala itest kodwa. Eh? Niyazisho qha nitsholo phantsi. Yinto amezwi anavela atshone xa kushumayela mna. Ninentshona amazwi syndrome. Then eyesine njalo njalo kodwa esikuyo ngoku complaining and rebellion. Complaining and rebellion. Hey bazalwane, complaining i challenge because uba uthi awucomplain ithetha uba ungahlala endaweni noba iwrong, but at the same time xa ucomplaina ungakhalaza indawo i-right, and once waqala ukucomplaina usendaweni e-right uyocomplaina okoko. That's why ndisithi noba uyaphuma ecaweni noba yeyiphi noba uze CFA, qiniseka ukuba le nto ikukhuphileyo ungema. And ukuze kube lula ukuphuma ecaweni bazalwane, vele icawe uyithathe njengesikolo. Esikolweni uyaphuma xa ubona uba sifundisi noba ootishala ubusabathanda, ude utsho uba yhu have ndimthanda ke yena utishala usibani bani, kodwa kuyonyanzeleka uba ndihambe kwesi sikolo because ii-subjects ezithile asizitishwa kakuhle. Vezani bebesafota mntam le usuka kuyo ngoku. Self interest. Uyabona ngwabanye nje bangawakhuphanga amatalente uyophala uba zizinto zabo. Abanye shame batazalaze bancama baba ngasojonga ikamera kodwa ke basazama. But kona i-self interest ubozilumkela, concerns or interest of others, interest and demands of others, interest of your group, hypocrisy of others. I-hypocrisy ngabantu bathi sinani siyamthanda uThixo kodwa babe ngapha emacaleni beyi-cause yokuba wena kuthi inkolo yakho imbi. Opposition of others, sithi ke complaining and nishuleleni kanti complaining and rebellion. Than umntwana mbambe yini ngabe nimbheka mpela. Phofu andikambaphathi kakhulu umntwana, andimane umane kubamba amehlo. Uyazi mna ndicinga uba ndingambamba umntwana bese nje umshumayeli. Andikho sure. Kusho ukuthi ke abantwana mabelekwe koonina beme phaa ngamagumbi. Xa kucaca uba kaloku umntana une-attraction. Ngendisiva uba kuthiwa nje bujonge umntwana xa ndibuza uyaphendula. Ndingabona ukuba usihoye sobabini. Amen. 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 All right. Besikwindawo ke ngoku ye-causes ze-rebellion. Ii-causes zokucomplaina. Into ezenza abantu bakhalaze. Zintoni ezenza abantu bakhalaze? Sithe yokuqala ukungaqondi kakuhle into. Nokuyiqonda wrong. I-worse misunderstanding. And i-majority yabantu bazalwane, they misunderstand what the church is. They misunderstand umfundisi uba yintoni. They misunderstand intshumayelo uba yintoni. There's a lot, and once you misunderstand, uzokhalaza. Then okulandelayo, lack of acknowledgement or acceptance of authority. Yiyona ngxaki enkulu ukuba igunya eliphezu kwakho ungalazisi okanye ungalamkeli, awuzungakhalazi. Ifanele xa umuntu ekukhokhela uvume ukuba unegunya, noba yi-leader ye-ushers. Noba i-leader ye-music team, noba i-leader yantoni. Zama ukucinga ngoba i-lecturer ingathini xa ubuhlehlele kanje kwi-lecture hall. Hlehle. Xa ucinga ingathini lecturer? Uthi uqoqa iinyawo zombini uzibeke ngapha, emva koko ubheke phezulu wangathi. Then number 3, enye into engenza ukhalaze, judging things or people by human standards. Judging things or people by human standards. Into yokuba utolika izinto usebenzisa izistandards zabantu. Mandenze umzekelo. Uyabona umzekelo lapha kuni? Ma CFA. Ndingabe ngathi nditsho kubantu aba online, nditsho kuni ngqo ma CFA. Apha kuni ndithe kunabantu esendibaqaphele abawayo. But aba bantu, if ubajonga from the human point of view, i-human point of view yile bendiyitsho, bekuphezolo bekunini apho bendicatshukiswa yinto ye benefit of a doubt. Thursday, akho nto ndicaphukela njenge benefit of a doubt eninikana yona nini. I-benefit of a doubt andiyiboni khona eBhayibhileni. EBhayibhileni if ndikubona uwrong, ndikubona uwrong until utsho ubu right. Andithi yho ngeke kodwa ngenxa yento ethile, yho ngenxa yento ethile. If abantu banikeza i-benefit of a doubt, akekho nomnye umntu ozokwazi ukumbona wrong. Ndizonenzela umzekelo ngento endandidla kuyilwela ndiseseBible College. EBible College kukho abantu ababenikeza abantu i-benefit of a doubt. So ndifuna ukuthi i-benefit of a doubt is very satanic. U-80% why? Because i-benefit of a doubt is psychological or philosophical. Ithi i-benefit of a doubt mostly, if you've got good reasons, you have an excuse to do something that's wrong. Ndithi benefit of a doubt ithini? Hayi, noba uyenzile into umama usogone wrong, kodwa ii-reasons zakhe ndiyaziva. Uyabona uba kwangena kuloo Satan lowo? Ii-reasons zakhe ndiyaziva. Mna ndizonenzela imizekelo emithathu. Ukusukela namhlanje ngeke niphinde nimamele to reason. Kabi most yabantu badla ukubatsho, yo utata ka understand and understand too. Ndiye ndazixelela uba andizu understand when it comes to the will of God. So nenzela imizekelo ke endandiyilwa kwi-debates eBible College. Kukho abantu ababesithi umuntu okhiphitayo, lo mfana uhlala nentombazana, le ntombazana isebenza espa, ihlala apha emagate, and irent yasemagate iyabiza. Le ntombazana espa ihola i-3,000, irent emagate iko 1,200 xa urent igarage. Ngoku lo sisi uguqukile. Njengoba eguqukile, kuphela kwendawo yokuhlala anayo le. Nina nithi makaguquke, esobe eguqukile ehlukane nomtsha wakhe. Uzohlukana nomtsha wakhe ahlale phi lo mntwana? Lo mntwana uxakekile, niyambona nani, akanayo indawo yokuhlala. Makathini? Nicawe, qalani nizame indawo zokuhlala before abantu nobuhlukanise namadoda abo abahlala nabo. And loo nto uba ungenza i-research, i-most yecawe apha zihleli abantu bekhiphitha because they understand. If ukhe wayiqala i-nonsense ekuthiwa i-benefit of a doubt, abantu bazophila isono for a good reason. Niwuvile lo mzekelo? Ukukhiphitha kuya-understandwa ngoku. Kuthiwa yiyo ngeke. Omnye kuthiwa ekhiphitha nje ufuna umsebenzi akakawufumani, udla le ndoda, unxiba le ndoda. Ngoku nithi nina niyicawe makohlukane nayo, nizomnika ukudla, nizomthengela impahla. Noko lo mzalwane makabe ehlala pha, abeqhubeka nokukholwa. Siyayi-understand imeko yakhe because imisebenzi inqabile, akananto yakudla. That's a benefit. Nditsho kwi-extent ephezulu. Siphinde sibuye siye kwi-homosexuality. Ndiqhuba nale nonsense ye-benefit of a doubt. Homosexuality, abantu they go medical. Once kwathiwa homosexual, kuyojongwa wayezalwe enezitho ezibini, esinye sa abazali bakhe basusa esi si-wrong, ngoku udominatelwa zii-hormones zesesintontoni. Izawuthiwani le nto? Yungeke noko siyamnyamezela abantu abakwethu, uzothini kaloku? Because ngabazali bakhe abamkhethelayo. Nike niyive mos loo nto xa kuthiwa ukhona umntwana ozalwa enesitho sangasese, asisangasese, ndingathi into engatshoyo, isitho sangasese sendoda nesomfazi unazo zombini, so kufuneka kukhethiwe at young age uba yeyiphi. Ngexesha lakudala kanti khoshongo noba kusalindwana. So ngexesha lakudala ke kwenzeka abazali bamkhethele umntwana, bathi makususwe le emenza abe yindoda, abe yintombazana, kanti babhayile, eyona idominatayo yile bayisusileyo. Then ke ngumntwana seyechazela umfundisi semdala ke ngoku, ngabazali bam abasusa le edominatayo, ngoku ndiyazibona ukuba ndifuna amantombazana nangona bandikhethela uba intombazana. Then bathi abazalwane, you siya-understand, animnikeze i-benefit of a doubt. Niyayiva le indlela exakekisa ngayo. I'm a man trapped in a woman's body. Kwathini? Yiqaleni le nto yenu ye-benefit of a doubt. Apho niyakhona niyakude, because wonke umuntu owenza isono une good reason for it. Wonke ochayayo, ingxaki ngoku xa ndiyeka ukutshaya andiperforme kakuhle nasemsebenzini, and ndiyabona le nto ingandigxothisa emsebenzini, ndinabantwana abayi-7, ingathi wabazaliswa sithi. So yilumkeleni into yokukhawuleza uunderstande. Nqwana le bendiyisho ndisithi into yenu yoba nabhizi kakhulu emisebenzini, nane nto nento zenu, moderations neentontoni neentontoni, yinto leyo efana uba uzoyitsho ndikwazi ukukumamela, ube sowusitsho uba ezi moderations zinini. Njengoba zikhona ezo moderations, yintoni le yenza uba uzi? Then emva koko ndithi hayi ke ungangezi. And into endiyibonayo kuni nabazalwane, izinto zikaThixo ziniphazamisa kwizinto zenu. Akuzo zinto zenu eziniphazamisa kwinto kaThixo, kodwa ngeke ndithi nonke, imost yabazalwane balapha ecaweni, ii-moderations zibaphazamisa kwinto kaThixo, umsebenzi wabo ubaphazamisa kwinto kaThixo. Kodwa some of you, inkomfa ibaphazamisa kwinto zabo zasemsebenzini. Ngoku ndizoba semva emsebenzini ngenxa yale nkomfa, ngoku emsebenzini ndizothi ngenxa yale nkomfa, ngoku esikolweni ndizoba nje ngenxa yale nkomfa. Loo nto ke ngoku ikwenza ungakwazi ukungena kwinto zikaThixo, ukhalaze, because uThixo kuni uyangenelela. Yazi ndiyastadisha qha, ndimandiphazanyiswa icawa. Akukuba ndiyacawa, kodwa ndimandiphazanyiswa zii-studies. Imajority yabantu ne-mindset enjalo. Uyafunda, umane ephazanyiswa yintoni njengoba efelisha icawa, akave ekhonza, uphazanyiswa kukufunda. So nifuna ke ngoku nam ndi-adopte loo nto ke ngoyokuba ndingumntu obhizi kakhulu emsebenzini, kangangoba into yecawe nje ne-live streaming iyandiphazamisa phaa emalanga. Kanti ndicinga uba mna xa ungumzalwane one-interest zikaThixo, bekufanele uba emalanga une-live streaming, qha uphazanyiswa yile nto yalo msebenzi. And uyakwazi ukuba xa ungumzalwane, it's not about i-actions le nto, it's about the attitude. Ungangayibukeli i-live streaming the whole week, but as long uThixo esezulwini esazi ukuba wena ubungowe-live streaming, iyakuphazamisa le nto yasemsebenzini le. But if awuyibukeli live streaming because ikuphazamisa kwinto zasemsebenzini, then you have lost interest in the things of God. You are more concerned about your things, and you will end up complaining because you are judging things from human point of view. Abantu bavumelana nawe uba ngathi ubhizi kanjalo mphemu. Ne-overtimes, abanye abantu benza i-overtime, icawa imane baphazamisa kwi-overtime zabo. Akutshiwo uba bayacawa, ize i-overtime imane baphazamisa. Ndisho noba sewuthi uyagula, noba uyagula, okay Lili, ndiyeza mntana, thank you. Noba sewuthi uyagula, uze kum sisi, ndiyeza uba uyagula, uzofika utsho, hey tata mfundisi, ndiyagula. All right, so ngeke ndikwazi ukuza ecaweni. Then apha ekuguleni kwakho yintoni lingawuzisa ecaweni? Funa ndazi uba apha ekuguleni kwakho yintoni le engawuzisanga ecaweni. Kaba kukho lo mzalwane kudala ndimnqanda apha, andaba funa ndimthini, ingathi akekho nango u-NTSH, u-NTSH uvela abhale imessage ithi, ndiyaxolisa, I'm not feeling well. Not feeling well. If you are not feeling well, ndifuna ukuva mna yinto elingakuzaca wena apha ku-not feeling well. Am I unreasonable? I-question le ndiyitshoyo, akuseso statement, sanuyibhala phantsi. Ndibona ngathi abanye bayabhala. Am I unreasonable? Uba uthi uyagula, okay, masonde nixelele nonke bazalwane. Uba nithi niyagula, ndifuna nindixelele uba apha ekuguleni yintoni le engakuzisa ecaweni. Ndiyakuva uyagula, uyabhala. Apha ekubhaleni kwakho yintoni engakuzisa ecaweni? Ndizokwenzela umzekelo. Tata, siyabhala, njengoba sibhala ngeke ndikwazi nokuya i-30 minutes because igroup endifunda nayo izawuhlangana ngo-6, lo kuqala ngayo icawe iyeke ngo-8. Tata, kunzima uba ndingeze ecaweni kuba siya eMthatha, njengoba siya eMthatha sizokhwela kwimoto yomsebenzi. Awuzuvela uthi andikwazi ukuza ecaweni kuba ndiye eMthatha. Phaye kuyena eMthatha yintoni le kanye kanye? So if ke ngoku mna I am judging people, I am judging things from a human point of view, ithetha ukuthi singabantu sizovumelana uba le into i-reasonable uba umuntu can disobey God kuyo. All right, masiye kulili. Okay tata, uthi ubomi just like lena yemisebenzi tata, ingathi we understand too much thina as abazalwane. Noba umntu uphelelwe ngumdla just because the person is going to work, we seem to understand. Hayibo. Kuba ke shem nizonqandwa apha. Mna andikwazi ukuthi umuntu wrong ndingakamfundisi. Ndiyanifundisa namhlanje. Don't on p volume kancinci anenga senzochilizwe. Ningazigwebi izinto mamalish from human point of view because nizo understandana too much. Nizaw understandana kakhulu until niyongena esihogweni. So don't be this reasonable, don't be this understanding. Ukhona ubabi uzosijongela ivesi uPaulos atshoyo pha, baxabana naye pha abazalwane. Uthi uPaulos aba bantu enye yengxaki zabo, they compare themselves with themselves. Which means into ayitshoyo, uyazi most yabantu xa uqala uthi uyamnqanda uvele azicomparishe nawe. Nawe ke ngoku ube sowubona, hayibo yazi uba njengoba eyenza nam ndiyayenza, ndingamnqanda kanjani? So they compare themselves with themselves. Kanti xa ujaja umuntu famba umjaja ngokwendlela kaThixo, befamba uyenza kanjani le nto? Yes. Then unela uthi yena kule nto yoku-understanda nowebayo imisebenzi ayikho indlela yokuphila. So that is nomntu owebayo kuvele kuthiwe hayi ufanele imisebenzi ayikho. Ndithe tshe ku-generations, ningayobukela. Ndithe tshe ku-generations umuntu othile oye esibhedlela wafike wenza i-hostage situation, wabakhomba ngesibhamu. Khomba ngesibhamu ama-security. U-generation ngesi-story. Wakhomba wathi izibhamu abaziphose phansi, bazikhabe, bazise kuye, waqokelela, wasifaka eplastikini. Kuba indoda yakhe caba inesifo senhliziyo, so ukuthi i-operation yayo izoba yi-1 million, I mean 2 million. Akanayo ke ngole 2 million, so ungxamile uba imyeni wami uyafa ngapha esibhedlela silibele kundubiza 2 million. Into mandiyenze mangabe wabakhomba ngesibhamu, wabamba abantu, yenziwe i-operation indoda. So uyaqonda uba ngoxa sowusiza nyani, yo i-2 million bezoyithatha phi? You right. Noba abanye abangafuni ukubadubula uya-understandeka noko. Ningalinge e-CFA nibe zidlezana. Ningalinge nibe zindlezana who are judging things from human point of view. Even ekunikeleni bayakwazi abazalwane uku-understandana. And uPaul uba abajaji from God's point of view. Umzekelo, niyakhumbula uYesu kuzonikela, eme ngakule ndawo kunikelwa kuyo, kuthiwa kwanikela izityebi, kwanikela nomhlolokazi, enikela ngemali esingaphi. Now if you judge that from human point of view, yayi-right into yoba uYesu awuvumele lo mnikelo walo sisi? And uYesu uyamqonda, uyayazi befamba. UYesu uthe kusonikelwa, kuthathwe lo mama abekwe apha, kubekwe imali ezinyaweni. That's human judgment. So thina apha sisembusweni kaThixo. UYesu wakwazi ukuncoma lo mama, and futhi zange ayenzela nto uYesu yenziwa nguThixo ku-Abraham yobathi ndibonile uyandithanda. Yathatha nyani imali yalo mama, yemka kuye, nguyiyo yokugqibela. That's why you'll find ukuthi namatalente apha ecaweni siwafuna emntwini wonke amatalente, but from human standards ungaba icawe kuthiwa yo yo yo, hayi, xa siyijonga ingathi ayikho reasonable ke le. So don't judge things from human point of view. Kuthiwa, oh, don't worry, we wouldn't dare say that we are as wonderful as these other men who tell you how important they are. Into eyenzekayo phaa ke bazalwane, uPawulos wayehlaselwe ngamadoda afuna ukuthatha abazalwane bakhe, ayaziveza indlela angcono ngayo kunoPawulos. Uthi and ke njengoba engcono lamadoda, angcono ngokucomparishwa izistandards zintoni, ngokwendlela zabantu. Uthi ke, but they are only comparing themselves with each other and using themselves as the standard of measurement. Uyazi abazalwane ke, nive nani abanye apha kuni bethetha, ndomnqanda kanjani kaloku nam nje ndisastrugglisha, ndimnqanda kanjani ungakhupha amatalente nam andiwakhuphanga, ndomnqanda kanjani? Nina, you use yourselves to judge people, you use yourselves to judge things. So into esohluke ngayo ke ngomna nani kufuneka nohluke kwabanye ngokuba into yijongeni ngokwentando kaThixo ibifamba injani, nothi ngento yokuba nam xa bendisezihlanganweni zakhe ngebe ndisenza loo nto. Yabona, umzekelo, mna xa uripota ububhizi emsebenzini, ayindothusi loo nto leyo. Andinayo into ethi yhu nam yazi babe ndibhizi kanjalo nam nge ndisenza loo nto. Into endiyenzayo ndiyijonga ngokwestandard sikaThixo. Niyakhumbula umhlolokazi owayelihlwempu ekwathunyelwa kuye uEliya uba ahamba ayocela ukudla? Ngokwe-human standards yayi-reasonable laa nto yokuba lo mama ungumhlolokazi okokuqala, okwesibini ungqale uyatsho ukuba yimili yokugqibela le, ndiqokolela into zokugqibela uba sidle sife. And xa nimjongile uEliya, siyaqikelela ke uEliya, andithini, yazi uba kuthiwa waqala wacela amanzi kulaa mama, kwakuthiwe mayocela amanzi. Ikhona into ovele ujonge nawe uba hey, kulo mzi lo ngeni besacela kokudla, ingathi akukho. So if ujudge izinto from human standards, you can never be the servant of God. Uzoba understanda bonke aboni, because nje besitsho unelazi uba i-most yamasela shame eba kuba imisebenzi inqabile. So kodwa uye uba uEliya wasebenzisa izistandards zikaThixo pha, wathi yenzela mna kuba uThixo uthe. Ndifuna uveze loo vesi. Okay, khona uveze isiXhosa leya lili khona ofuna uyithetha, veze isiXhosa kule vesi uyiveze apha. Don't use yourself as a standard. Musukuba nento ethi nam babe ndikuloo meko bendizokwenza loo nto. Yiba nento ethi uThixo ufuna abantu abakuloo meko benze kanjalo. And yiloo nto ke engakukhalazisa kakhulu, because ngoku kungalula uba uthe uJJ ngathi abantu akabacingeli, because ingxaki yam mna andinicingeli ngokwezistandards zam, tata Malisha. And nawe ifuna umuntu xa ugweba umuntu umxelele uba uyafeyila ngokwestandards zikaThixo. Umzekelo, umchagele kwijoke ebeke wayitsho, ndicinga ijoke ke mchagele ebesithi laa ndawo ka-Abraham yima, abantu bahleli kulaa ndawo kusukela koomamalishi. Omntaka mazijike izitulo zenu zibe buthi kancinci, ngeke. Kwedini nawe, kwedini nawe, mama Socks, mama uNxazi, uba kufuneka okanye nindibona pha, uba nindibona pha andinangxaki, uba nikhulu kundibona pha andinangxaki, beningaboni uba kune-possibility yoba nindibone kwi-screen. Ndithi ke umchagele wenze inantsika phaya umzekelo othi, tata, nawe uba ngathiwa nikela ngumntwana ngeke unikele. Uyayibona le nto ka-Abraham le, he was using us, mna naye, as being the standard of whether that will of God should be done. That's what we fall trap into. We fall into that trap, I mean, yokuba uthi xa ujonga umuntu uthi uzifake ezinyaweni zakhe, asizifake ezinyaweni apha, simamele umthetho kaThixo apha, asingeni ezinyaweni zamuntu apha ecaweni. So ke ngenene thina asingeze sizilinganise nabo baziphakamisayo, bazizityhakala, bazilinganisa nabo ngokwabo, basebenzisa imigangatho abayimise ngokwabo. They use their own standards. So if uzoza a Christian family, we have to use godly standards to judge you. Funda ke benjalo, makujonge uEliya madoda, should be 1 Kings 17:7. Fani beneyami ifan nam apha, ezi fans ziphelele apha, andiqondi uba zikufule ezi fans, especially lihamba kanje ingathi ngabazalwane bangakhupha amatalente. Kaloku sinabo abazalwane abahamba njengalaa fan apha ecaweni, yabo, le fan le, the second last, khona banje okanye abahamba njengale, kube khona aba bacawe ecaweni enye kodwa bahamba njengale fan. Yabona ngole fan ifakwe ku-maximum pha le fan, yo. After a while the brook dried, for there was no rainfall anywhere. Ngicela isiXhosa mzonkana nesiNgesi, amehlo ami ayavuma. Niyazi laa ngoma esithi umoya uyavuma, hayi umoya, nithi le ntoni apho lili ingoma ye-Witness of God, hayi umoya, umoya uyavuma, umoya, umoya uyavuma, hayi umoya. Moya. Uthina akaculi, akathi Vuma. Akuvumi moya, akuvumi mlomo. Moya uyavuma. Inyama, nyama namathambo ayivumi. Vumi, ayivumi, sebenzele usindiso nomphefumulo. Inyama, nyama namathambo ayivumi. ayivumi. Yabona abanye bamane begetyagetheka bathi inyama ayivumi, bamamele itshumayelo. Kodwa siyaqhuba. Kuthe ke ngokuhamba kwexesha yatsha loo ntla jana. Masive singqale phaa straight. uEliya adibana lo mama. Kuthiwa lafika ilizwi kuEliya lisithi makaye kulaa mama, uThixo umyalele uba mondle. Kuthiwa ke ngoko ke wahamba waya eZarfati. Ekufikeni kwakhe emasangweni lesixeko eso, wafika kukho umhlolokazi uthile ocholachola iintsasa. Wambiza wathi, khawundiphathele amanzi ngendebe ukuze ndisele. Yes. Uphinde wayaleza xa ahambayo wathi, uze uncede undiphathele neqhekeza lesonka. Yes. Uyabona indlela ayiphenduleyo lo mama? Umuntu osebenzisa izitandazo zomuntu ngeke abe saqhubeka. Waphendula wathi, ngenene ekho nje undikhoyo wakho, uyafunga, andinaso isonka. Into ekhoyo ngumgubo ongephi osengqayini kunye nentwana yamafutha omnquma asendebeni. Undibona nje ndicholachola ezintsasa nje, ndenzela ukuba ndigoduke nazo, ndize ndiphekele mna nonyana wam. Awubalwanga wena lo, Ukuze sitye sife ke emva koko. Now xa usebenzisa izitandazi zeli lizwe ungaphinde uqhubeke siya. Ngeke uthi mhlawumbi uzophinde uyojonge abanye abahlolokazi abaclaimileyo. Because kuyabonakala ii-claims azikaphumi kulo. Okanye ungaqala ubuze usayilindile imali noba seyiphumile. UThixo andithi umyalelo uThixo makeze apha straight. Ye kwanele. Kwanele kwanele. Akuphunywa kanje eklasini yam man. Nenza kanje esikolweni. Ingathi nine freedom of going. Kanti bandaze AFM ndaziba sine freedom of worship. Not the freedom of going in and going out. There is no such a freedom here. So xa uleqa into ethile ekuphazamisayo uthi qhi yona ukhawuleze ubuye. So ndithi ke uba ngaba babesebenzisa izistandards zabantu ngewamyekayo masive uthini uEliya. uEliya wathi kuye musa ukoyika. Ayizundothusa lento yakho. Yobuza ubomi uzodla ufe. Goduka wenze njengoko uthethile, kodwa ke kuqala yenzela mna iqebengwana lesonka ngalonto unayo uze ulizise apha kum, emva ke wenzele wena nonyana wakho lowo. Then ngokwezistandards zabantu umshumayelo otsho lento ungambona njani? Anti ematalenteni nifuna nam ndibuye umva. Yabona iimbuso zenu zintsizi zodwa ubuso benu apha. Yabona kuqala kusisindweza, sindweza khawu ndibalele. Zintoni iingxaki zakho ezingeza amatalente ungawakhuphi? Ngubani ongakabi naso isizathu sokuba ngawakhuphi amatalente apha endlini? Ukhona? No. Ongengabi naso isizathu sokungawakhuphi. Ongathi hayi mna tata umfundisi hayi ndinayo nje imali esecaleni yokuwakhupha. Wonke umuntu apha into emncedayo kusebenzisa izistandards zikaThixo. Izistandards zikaThixo zezi zithi noba yeyokugqibela siyayithatha sithembe uThixo. Kuthiwa ke uEliya wathi kuye ungakhathazeki, wabe sethini ke kaloku utsho uThixo kaSirayeli ukuthi loo ngqayi yomgubo iyakongezeka. Ithulele. Uthi izokongezeka. Uthi le ngqayi yomgubo ayiyi kuphela, naloo ndebe yamafutha ayiyi kuphela, yohlala kude kube yiloo mini ayinethisa ngayo imvula uNdikhona. So uThixo akazuqale avule ibudget yakho, akazuqale akwenzele ipromotion. Into ebalulekileyo makutshintshe izistandards of reasoning. So sithi ke into enganikhalazisa nina kusebenza i-human standards. Ndikhumbula omnye umama owahambayo ngoku apha ecaweni, owayefakaza, inoba niyakhumbula. Uthi lo mama, hey, wa-excited ke, ubufakazi bakhe bubini awahamba nabo. Obokuqala buthi, ndibe nomnye umzalwane ebendimane ndivakashele ecaweni yabo ngoba bendisafuna icawe apha. Uye wandibuza uba ndicawa phi, ndatsho ukuba ndicawa apha eChristian Family. Wabuza uba ucawa kule kaMjungula. Ndathi mna ewe. Wathi yena, yho, ngeke siphinde sikubone eCheckers. Kucawa okoko kuloo cawe leyo. Ndabona ke mna uba hayi uyadlala nje, ndizawucawa apha qha. Then okwesibini, hey, uyazi bazalwane, uThixo ndiyambulela, utata umfundisi wake wathi ngenye imini ndisithi andize ecaweni kuba ndifa indlebe, ispeaker sive sindingxolele kakhulu. Ndaba ngasothi andizi, utata umfundisi wathi hayi mandize. Ndeza bazalwane, ndiyambulela uThixo ukusukela ngaloo mini zange ndiphinde ndibe nayo kwindlebe. Zange ndizishaye izandla. Nazishaye izandla ndithi nizishayiswa yintoni? Yinto yoba mna khange ndivume uba ngeze ecaweni xa engakwazi ukuza, watsho wafike waphila. Emva koko wandibhalela amaphepha ayi-4, u-A4. Ha, wendibhale ku-A4 na? No, zange ndibhale ku-A4, wandibhala kuWhatsApp. Ende into le, wena awundi-understandi, ndinamathambo. Njengoba ndinamathambo ndithi, xa ndisithi ndinamathambo, into wedla ukuyitsho ke, wedla ngokuthi unengxaki yoba kufuneka ahlale esiponjini. Ndithi ke mna sizokuprovida ngesponji. Uvela xa sukuzwe yiloo nto ke ngoku. Ngaba ndandambuza nye imini, kukho ibhedi especial so that siyizame. Because kuyabonakala uba akaguli zintlungu, qha kufuneka ahlale ngendlela ethile. Ndithi ke ngoku sizozama into ezoba pha e-cry room ukwenzela uba uhlale comfortably ukwazi ukuba umamele izwi kodwa uhleli wavele wa. So ithi intetho yam ke nina into ezonixabanisa nam i-human reasoning, and kwi-human reasoning yenu nizo-understandana, ni-understandane. Umbuzo endiwubuza kuni lina efanele usoloko uzibuza wona ebomini bakho, yintoni ephazamisenye? Into kaThixo iphazamisa wena emsebenzini wakho, okanye umsebenzi wakho ukuphazamisa kwinto kaThixo? Then kulapho sigqiba khona ke whether utshintshile or not. Nobubabi lo angashaya nge-40 files zakhe asivezele, kufuneka siphinde sibe nombuzo. Siyazibona ezi files zininzi, yintoni ekwenza ungayi ecaweni apha ebunintsini bazo? Because asikwazi ukuthi babi uyoze ecaweni mhla kwaphela ii-files, sithi fire kwezo files, fire, sitshise ii-files zomntu, sixelele uba apha kwii-files yintoni. So ndizama ukuthi bazalwane, if you use i-human standards to judge izinto, izistandards zikaThixo ingxaki they don't make sense. Umzekelo, nani ngathi ureasonable uEliya pha xa kuthiwa sekushiyeka imili yam nomntanam, kwafanele uqhubekile lo mntu. Usafunani? Usafunani? So imost yabantu ke injalo. Utata andazi uba uthini wakho ko kutata wakho wakho indive ndabona uba mna ukuze ndingakhalazi mamve ndihambe mna. And nantsi enye into endifuna niyilumkele, ndijonge napha ebunzi. Musa ukuxolisela into esashiyekele yiveki uthi uzibone ngathi awuzukwazi uyenza. Niyandiva? Ungayi-highlighta, andinangxaki nokuyi-highlighta ukuthi I am struggling kodwa ndisazama. Kodwa leyo bavele uthi wena ndicela ndibe excused kwinto esashiyekelwe yiveki, ithetha ukuthi awuve ungenamali, awunamali, awunayo nefaith. Zimbini into ungenazo. Umzekelo, nina xa ninezinto zenu zomhlaba ezinixakileyo niyakwazi ukuthi khawundi extendele noba lusuku, kutsho ukuthi ndicela i-extension noba zii-hours, kuba usoloko unayo into ethi I still have hope yokuba ndingayigqiba le nto. So icawe bazalwane, we don't just love God, we love God and also have faith in him. That's why uDavid esisho esithi nento esiyizise kuwe Thixo ibiyeyakho, ibiyeyakho. So uThixo lento ayifuna kuwe usengakunika nangomzuzu wokugqibela. Anditheke nivile uba ndithi andinangxaki nento yoba uhighlight into ethi ingandinzimelekile kodwa ndisazama. Endingayaziyo yile bavula ukuthi umzekelo soba nee-God seekers ngoku. Uvela uthi hayi ke abantu abathi i-God seekers ndiyazibona ingathi andizuba namali tu. Ndicela mandibe ngolandulelwane. You don't do that. Ndiyaniyala, ndiyanifundisa. Then masiye kweyesine i-reason. Ndithi ke soze samanyana e-Christian family until we judge things from one point of view, which is God's point of view. Ubumali lo uza kum, tata ndiyabhala kusasa. Okay mfana wam. Then yintoni ke ngole apha ekubhaleni kwakho ekwenza ungayenzi le nto kaThixo? Because mna ndiyi-agent ye-interests zikaThixo, ndiyimomele ii-interests zikaThixo apha ecaweni. Mna andohlukanga kumntu wakwaSARS. Ukhona umuntu okuthanda ukubhatala i-tax? Nike niyibone uba inkulu kangakanani le tax niyibhatalayo? Iniphatha kanjani nje laa tax? Ke ngoku amagosa kaSARS angamane ezonibuza, ke ngoku iingxaki zakho zingakanani? Bhatala mali lesikolweni, awuzuyibhatala i-tax. Umntu wakwaSARS usebenzisa istandard sikabani? SakwaSARS ukujaja whether wena itax uyayikhupha or not. So nani ke sanuve nicikele uba kuzolanto kangaba uma mfundisi funeka afonele umuntu akantshebe lo ikhathele ube ndithi NTS. Mna ndazi report usindweza uphinde wandithengisa. Oh uright usindweza mshayeleni izandla usina befonela. Mfana mafonele bamfundisi ngo. Into eyenzeka abazalwane akekho utitshala ukuhlala nomntwana ombona uyafeyila phambi kwakhe angenzi kwanto. Lo mzalwane lo ulate kwe live streaming, ulate ecaweni, uearly phi? Because bakuthiwa mhlambi ke unamapilisi awadlayo, amapilisi uzilisayo nenza week, famba lonto ayireport. Nakhona sibe sesisiva ba apha ebuweekini intoni limenza ngayicaweni. Because xa week kalo ungalandwa ngemoto andithi uhlaliswe cry room ube wedwa kodwa ube among us. So ukusebenzisa abantu abakwethu i-human reasoning is very wrong. Any questions or comments kulento ndiyithethayo yokusebenzisa izistandards zelizwe ukuze nikwazi ukuba ne-comments ne-questions kukwimeko yokuba nicela ipermission yento ethile nibone ngathi andiyivumi, ayini khalazise loo nto? Iyanikhalazisa sometimes andithi, kodwa nizoyibona ke ngoba sube nikhalaziswa kuba nijaja ngantoni nina? Ngezistandards zabantu. Okay, make ndiye kuYesu kule nto yokwala. Uyazi niyamazi uba uYesu wayesala kodwa anifuni ukuyazi. uYesu zangale indoda yongcwabuyise wayesebenza eziphi izistandards? Anti izistandards zelizwe zithi once kwakhona umngcwabeli igama elithi ngcwa, hamba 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 hamba. Kaba nasemsebenzini waseTVini, andikho sure kule misebenzi yenu, kwi-private sector ubuke wathi kubhubhe indoda yakho kwezase-TVini, andikho sure kwezalapha emhlabeni. Ungave kuthiwe hamba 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 uyoyigcwalisa ifomu sowubuya, hamba sebenzisa iintsuku ozifunayo kweyase-TV. Take as much time as you need kweyase-TV. Nasemhlabeni kuyatshe? Oh no, niwe yimisebenzi nje. So nicingela uba nam ke ngoku apha nove nithi xa nitsho loo nto ndihamba siyathatha as many days. Ya thina kwa-teaching sasinikwa iintsuku. Babesebela bathi 7 or 14 days. But kona andibazi babeyithatha pla 7 days because ndazibe family responsibility yayi 3 days ngoko ndandisateach. Ingubani days ngo? Ingu 5 ngo. Which means ububhujelwe ngoku waphinde wabhujelwa bafampo lapha kuno. Uzothatha 5 abangabi? Ubathatha as many as possible kodwa urhulumente utheni yena? Uthe ngu-5 omnye ngonyaka. Ububhujelwe ngabantu abahlanu ngonyaka. Uprincipal osebenzisa izistandards zikarhulumente uthini? Uprincipal, hey mntakwethu, andaba sikuthini, ziphelile iintsuku zakho. And ke ootitshala abanayo ne-annual leave, shame abantu abantu. Because i-annual leave seyiseni nayo ngo? Abana annual leave ootitshala, kuthiwa nivele nihlala abantwana xa kuvalwa izikolo. Le nto ke into esixabana ngayo nanku uYesu. He said to another person, come follow me. The man agreed, but he said, Lord, first let me return home and bury my father. Wathi yiba ngumlandeli wam, ke yena wathi Nkosi ndivumele ndiye kungcwaba ubawo kuqala. Ngokwezistandards zabantu ufanele athini? Take as much time uYesu as you can. Wathini uYesu? Jesus told him, let the spiritually dead bury their own dead. Your duty is to go and preach about the kingdom of God. Was Jesus reasonable? Was Jesus reasonable according to human standards? So ndithi nizokhalaza nikhalaze nikhalaze, mna ndimile kwizistandards zikaThixo. Uba uthi awuzi, ndiyasiva isizathu. Kwesi sizathu sakho, intoni le yenza ungayenzi intando kaThixo? Ndiyasiva isizathu. So ithi intetho yam ke kuni bazalwane bam, masivumelaneni ukuba sizosebenzisa izitandazi zikaThixo sonke, then ukukhalaza kuzothini? Kuzawukwehla. Kuthiwa ndizonixelela, kuthiwa uthi uya-ayina, kukho apha suka khona. Nebo zinto efana ke bayifundise osiphuze ngana, bathi ewe sisi, ewe sisi, xa ifika apha ndikhwela kuye ngegwangqa, and ke akuzuba ligwangqa kuphela, sekusondela iphepha kuye ngoku. Umzonkana funeka abe yidraft letter, I hope umamele. Funeka abe yidraft letter, ashiye indawo yesignature, because angeke ndibe nestudent esibonakala singekho serious kanje kule cawa. Ndithi uzoshiya indawo yantoni umzongana? Yesignature. Lo mntu uthi uphi ngoku? Uya-ayina ngoku. Wenzani ngoku? Uya-ayina. Mna ndenzani? Ndiyafundisa. Ngubani uzophinda aphendule umphefumlo walo mntu a-ayinayo? Bendiyazi kona uba akazuza, bendiyazi into yoba uzoba late. So into engenzeka ngoku ngaphambi uba naye angakhalaza, so ukukhalaza kwakhe kumlidele kwi-rebellion and so forth. Amen, Tata. Yes. Ndibuza just a quick one kule response kamama. Ndirhalela ukwazi uba uya-ayina into azoyinxiba kuba ezapha ecaweni. Kodwa kukho apha suka khona. Nobuye kuloo ndawo enxiba inayithi. Ndingasitsho isitori. Okay. Okanye uzi-ayinele i-ayining yakhe nje. Hayi ke sophinde sena kodwa isitori uba siyamncedisa ungasitsho, so that singazisi ihafu. Yazi abantu xa bekutrika bazisa nje ihafu enze kubonakala umbi, so masiyibhalanse. Uthi kukhona apha ebeye khona, then ndiyabuza ke ngoku xa Wachithelwa ubuye ijuice. apho ubuye khona, waye ungabuyanga ubuyele ecaweni? Hayi, ndilungisela ukuya ecaweni ngoku, into ebendiyinxibile ivele yangcola, ngoku ndiayinela ukuza ecaweni. Then kutheni ungaripotanga? Ndilibele. Uyalibala kona xa uze emsebenzini? Niyabona And so bazalwane, on. i-CFA kuzofuneka ndiyiklinile, ingathi kuyena apha. Ingathi iyanda le nto yokulibala ukuze ekomfeni. Kusho ukuthi singathi bazalwane, aba bazalwane bakhula laa ndlela kaJudas, owathi ngokuyefundiswa nguYesu wayeba worse. Ngokuyefundiswa uyeba worse, ngokuyesazi indlela zikaThixo uyeba worse. Unfortunately ke kuzofuneka sithathe izisteps eziserious, because if we let this behavior go on, iyothetha ukuthi ndisebenzise izitandards, because into ebethayo yile yokuthi uyazi uba nam zihlangu zakhe, uba nam yam impahla ibingcwele bendizothini. Nenza loo nto nina xa phamba nithethe, nqa nithi uba bendingcwelelwe impahla bendizothini. Anijongi uba ngokukaYesu if ebengcwelelwe impahla uYesu ebezothini. So masisebenzise izitandards zikaThixo to judge one another and to judge situations. Masingakhohlakalelani, kodwa masibe reasonable according to God's standards. Reasonable according to God's standards. Umzekelo, xa ungumzali sino, xa unokushiya abantu abakho phaa, ulindele uba basebenzise izitandards zakho nobezabo, babe besizelana phaa. Yhu, hayi nam olwam babe kunjalo, nam ngendenze kanjalo. Into oyilindeleyo kuba uzothi omnye ngokukamama, awufanelanga uba le nto yenza kanjalo. And into ezokwenzeka, singangabantwana abaspoiled e-Christian family, sicingelane sonke apha. Nam solo ndizifake ezihlangwini zabantu, ndihambe ndizifake ezihlangwini zoodlems, ndizifake ezihlangwini zoKhayaland, ndizifake ezihlangwini zoolina. Yho, nam babe ndikwimeko yakho, ngeke asitheni ngawo kwimeko kabani apha. Uthini uThixo ngale nto? So sithi ke into ekhalazayo yileyo. Number 4, masijonge noYesu uyayitsho le yezitandards. Masisigqithe evesini mzonkana, chapter 8, John chapter 8 verse 15. uYesu phaya uyayicacisa le nto uba nina You judge according to human standards. And nalapha ecaweni, bazalwane, ukuze sibone umuntu owehlileyo nomuntu owenyukayo, masimjonge kwezistandards zikabani? ZikaThixo, not ngokwezistandards zethu. UYesu phaa uthi, "You judge me by human standard, but I do not judge anyone. Nina nigweba ngokwabantu, mna akukho namnye undigwebayo." Yes, endimgwebayo, I mean. "And if I did, my judgment would be correct in every respect, because I am not alone. The Father who sent me is with me." Uthetha ukuthini uYesu phaa? Uzama ukuthi whatever judgment I do, mna so ndi-right because ndijaja in the presence of my Father. In other words, ndijaja ngokwezistandards zakhe, which means imigangatho, istandard sikaThixo, even if abantu bangayi-100 abathi si-wrong, sisoloko si-right. So musani ukusizelana ecaweni. Do not use yourselves as standards. Into ekhona, mthagele, bendisatsho apha ngobusaphumile ukuba into ekhalazisa abazalwane kukugweba izinto ngokwezistandards zabantu, azibeke ezinyaweni zakhe. Yo, ubhujelwe. Yo, nami uba bendibhujelwe kaloku bendike ke ndize ecaweni. UYesu xa ithe laa ndoda yongcwaba uyise, waye wathi uYesu, "Uba bendibhujelwe?" Zange ayitsho loo nto uYesu. Into wayitsho uYesu wathi, "Wena yeka abafileyo bangcwabane bodwa." I-agent ento bahamba uyoshumayela. So e-Christian family, ukuze ningakhalazi, masisebenzise izistandards zikaThixo sonke ukuze sikwazi ukwenza intando kaThixo. Masijonge into efunwa nguThixo. Uyabona, most yo avoid ngokubamba be-understandana apha, bencokola. Hey, ndake ndeva ngomnye umntu kuthiwa kukho nomnye u-avoid owayekhalaza, ekhalazela into yokuba sasibeke imvuselelo kuloo mama omashiyi eBhizana enomlaco, sisithi imali yokusuka apha ukuya khona yi-70 rand i-return. Ungaya ubuye eBhizana nge-70 rand suka apha. Niyazi uba wekhalaza loo bawo lo ngulo ka-one way one heart. U-one way one heart ukhalazela i-70 rand yokusuka apha ugqithe ePort Edward, ugqithe eBhizane edolophini, uphinde uhambe into eclose to how many kilometers? Plus minus 5 kilometers. Uthi iyabizwa imali phaa ecaweni, 70 rand yonke, 70 rand yonke. Usebenzisa ntoni apho? Istandard sokungabi namali, uba siyicawe yamahlwempu apha, bengafanelanga uba sikhwela nge-70 rand. Ndiyacinga uba funa sikhwela ngantoni. So namatalente la nazo zonke iinkomfa ezizoba khona, if sifuna ukuba siziqale sizibuze uba uThixo ufunani, sizoba nje sizomanya, akho mntu uzokhalaza. And kukhona abantu apha ecaweni abangena kwamali, shame, ze-Arab nasematalenteni zixolisile, kodwa uyawuva umdla wazo. Kaba ndichazwe ngulo mfana wakaJokocekana, caca uba uyazama uba igruphu yakhe iwine, ude wayifakela ne-22 rand yokugqibela. Khanimshayele izandla. So ayikho imali, kodwa uyasibona ispirit, faka i-22 rand, i-22 rand phofu transfer. Hayi, iyandishukumisa loo nto kaba nam uzoyogoqoza 22 rand. Lo mfana uyayibona intliziyo lo mntu uba entliziyweni yakhe kubhakuzela iimfuno zikaThixo, ii-interest zikaThixo, qha imali ayikho, imali ayikho. 22 rand, 10 rand. And nani nonke nani lapha, ndifuna ukuba ndibe nejikelezelo, uba khona umuntu ekhona u-0 egameni lakhe kungenxa yakhe, ave ngenxa yemali. Naba online, ndiveze emkohlane, ndibheke kubo ama-Christian family online, usondeze ubuso namazinyo am la. Okay, usondeze reasonably. Wena ungawakhupha ngamatalente, kungekho nesente egameni lakho, kungenxa yakho, ave ngenxa yengxaki. Hayi, ndiyanixelela mna ndithinta laa ndawo nimaniyilalisa. Kukhona indawo apha kuwe ethanda into zikaThixo. Ekugwebayo oyilalisa ngokusebenzisa human standards. Nina ningakhuphanga amatalente nesenti, ndithetha uba khani benayo ne-R5 kusukela phaa kuDisemba obungayifaka emvulophini. Ndibhekeni phela, khani benayo i-R5 ubungayifaka phaa, khange ube nayo i-R10 ubungayifaka, ibikhona qha it was too small. And loo nto siyithatha ngokuba yi-mistake enormal endinqanda kuyo. Andifuni uve kakubi udubile, qha ndiyokuvezela ifailure. Ubabi weke wasenzela umzekelo ngoSino. USino kanakwamali umntu abantu. Ufaka i-R2, afake i-R1, afake i-50 cents, afake intontoni, afake intontoni. Noba uyashota, angashota sesondele. Wena uneqanda, akuzongxaki nguwe. Wena uye wacinga uzisityebi, wena uzikhathile, wena wathi uyabona mababe beyifaka nje R10 zabo, zifakene zo R15 zosibona thina. Mna ndizoqhubeka ndithi khwi yonke loo ngqalo leyo, andibe kutsho wena kuwe. Wena ngeke kube kwigrosari yakho akho nenye into ubungayirhoxisa, ngeke noba kwatshiwo le nto. Bazalwana, ndithi nam nditsho ndingomnye wabantwana bakaThixo, singabantwana sonke apha. Ndithi siyabhunga ukuba enye yezinto ezenze utata asayenza into yakhe futhi asosigwebo qha, yi-reflection ngesiNgesi, we are reflecting. Uthetha uba madoda akho mini wakwathenga amasi, yimali namasi 2 litre. Xa kutshisa ndiyeva uba kuthiwa nidla amasi ni yimali namasi i-2 litre, R36. Uthetha uba akho kwamasi wawadlayo ukusukela ngoDisemba up to now. Uba wawayekile amasi, because ndiyakhumbula xa ndithi kuprofeta ndijonge esimeni samandla, ndiyaphawula uba la masi njengoba ekhona yayikhona irayisi, qha wathi wena hayi kuyatshisa, ndifuna uke ndiphole nge-R36. Zani wadla amasi, akho ma-apile wawanqunquthayo owawungawayeke. Imali ndibheke ama-apile 40 into, kutsho ukuthi phantsi kwegama lakho ngekhona i-R36 ngoku. Le nto siyenza abazali angomgwebo, yi-reflection. We are reflecting on our ways ukuthi sazithemba kakhulu thina, we thought more of ourselves, sazicingela ngaphezu koba fanele ukuzicingela, because uba wawuvele wazicingela wena uba wawuvele wazicingela ngoDisemba, hey, ndingumntu ongenamali, ndingumntu onebudget econstrained, so into emandiyenze mani mandizama ngenyanga ndikhupha noba zii-Weet-Bix, ndidle isidudu at least for the 3 months, noba kwenye inyanga. Into zikaThixo zenziwa kanjalo xa unomdla wazo. Ndinixela inyani, ndibhekena nonke nina nixolisileyo lapho, kungenxa yenu, akungonxa kaSathana, and akuve ngenxa yemeko, okanye ke singayifaka sithi yimeko yokucinga, ngenxa yemeko yokucinga. Ayikho imali oyisebenze ecar wash, yabo, imali ni car wash 120 apha emagethi, phaa ePort Edward emaqabeni imalini? Siqinisekile pha, oh, i-90 90 le koKhayaland. UKhayaland ke nguDix igama inspired bandimbize ngalo. Le kwaKhayaland noba yi-R60. Yimani ke bazalwane, thini niyazi uba xa ndisithe emaqabeni ndiyadlala, xa sebekucuphile abantu, i-sense of humor nje ishiywe emnyango, qondane nendoda edelelayo. So i-R90, 120 kuthi apha talimalini, and ke ufika amabutho imenyezela imoto yalo pha. Xa uthi uyajonga ematalenteni, ecaleni kwegama lakhe kumhlophe okwalaa moto yakhe. Imoto iyacwebezela ngapha, nephepha limhlophe, alingcolanga kwalona. Sithi ke masifundeni ke bazalwane uba ukusukela ngoku manunciphisa nje, manunciphisa nabantwana besikolo, ungakwazi ukunciphisa kulaa mali yegrosari. Igrosari iyona mali eflexible leyo. Imali yegrosari is very flexible. Awunonqunquthana necartilage lapha, kufuneka amatalente unqunqutha cartilage yenkukhu lapha. Okay, masiye ke kwelandelayo after human reasoning. Being strong-willed. Ukuba nenkani, umuntu onenkani ufuze uyihlo. Umuntu o-strong-willed yile ntlobo ingeke ilunge nasemzini. Akufuneki itshate loo ntlobo leyo. Umuntu o-strong-willed othi mna njengalo mntwana, ukhona umntwana apho wayekhona apha ecaweni, wathiwa ngubani wasenomlacu, ekuthiwa wathi mna ke andiyo, wathi ngantoni, andingothonqo ke mna, andixelele uba mandenzeni. Kaba ndinqwenela uba laa mntana bangalinge baphazamele kuye bathi bayamtshata laa mntana. Mhlawumbi uze ndive kuthiwa uyatshata, uze yindoda enjani le ithi umntu othi oxelela umntu uba makenze into umenza uthonqo. Uthi andingothonqo mna, ndizoxelelwa, ndizokwenza into mna endifuna ukuyenza, andizube ndixelelwa mna. Apha e-Christian family uyacingela, uyaxelelwa. Mna andingothonqo, ndiyahamba, tsho wahamba umntu abantu. Qha ndicinga opposite kathonqo uba yintoni? Thatha ngoba mna ke kuba unruly okanye uba self strong-willed. Niyazi ke abantu abaninzi bacingela uba umuntu o-strong-willed ngumuntu othetha kakhulu. Ukuba strong-willed, ngesithi ukuba nenkani mani, nguzwi lakhe, angozwi lakhe as such. Umuntu o-strong-willed ngumuntu onjani? Ngumuntu okholelwa kakhulu kwinto ede yacingwa nguye. Ngumuntu okholelwa kakhulu kwintando yakhe. Ube bengayicinganga noba angayenza, akazuyenza. Kuba ingadange icingwe nguye. So umuntu o-strong-willed ngumuntu onjalo ke. Yile hlobo ndithi afala ngitshate leyo. Befamba kwa wena uphile phakathi kwabantu xa strong-willed. Umuntu o-strong-willed ufuna ahlale yedwa entlango. Because xa uhlala nabantu there will always be a need for compromise. There will always be a need yoba uconvince kwinto ubungacingi ubungayenza. There will always be a need kwinto ubungacingi ubifanele kwenziwa ngoku. So if ungumuntu o-strong-willed awusoze ukholwe. That's why uYesu esithi xa usindiswa, utsho ngoPawulos kuRomans 12, uthi let God transform you inwardly with the renewal of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is. So xa ungumzalwane yiba ngumuntu we-will of God. So sithi ke ukuba strong-willed kwenza ukhalaze. Singathi ngubani? Nguntamo lukhuni. Untamo lukhuni, ngumuntu onentamo ongakho flexible. Yeah. Kuba stubborn. Icaciswe incanywe into, ushe uziza andifuni. Ndithi andifuni. Ndingothonqo. Usijamesi ke tata ndicinga uyakudlalisa, uthi sawafundiswa nguwe amasi akayekeki, senza intando yakho. Qhubeka ke nentando yam. Mna ke eyam intando ke mna amatalente ndigqibile ke. Kusho ukuthi ni isibhakele, kuthiwa amakhwama kuthiwa sisibhakele. Into emaniyenza hamba niyothengisa ama-empty esibhakela nize namatalente la. All right. So sithi ke ukuba strong-willed bantu abakwethu kuyakwenza ube ngumuntu okhalaza mpela. Because wena ukuze into uyenze fanele ibe icingwe nguwe. Niyazi uba ndike ndiphawule naserijinini sometimes. Ndike ndizijonge nje izinto mnta for interest sake. Ukhona umntu eke ndimjonge xa unikela, ubunikela ngantoni? Uphawula kwiservice yokuqala unikele 10 rand. Kwiservice yesibini unikela i-5 rand. Kube ke ngoku sekubakho apho kunikelisa yena. Uyabona xa sekunikelisa yena? Bantu abakwethu, nantsi yam i-200. Nantsi yam i-200, masizeni madoda, masizeni ne-200. Abe 200, nam nantsi i-200 sendiyibekile. So kukhona abantu abayiququzelela kakhulu into xa iqalwe nguye. Kaba ungade uqhatheke, kaba babedla ukusho befundisa xa besicebisa befundisa abadala. But zandiyithathe loo nto. Andazi noba yiyo na le niyihambisayo. But if uyabona ebandleni lakho kwakhona umuntu o-influential, myame. Uba ukwi-church board, qala uyitsho kuye into. Hey, kunganjani uba singenza into ethile? Because lo muntu ubukuphikise kwi-church board ngeke zenziwe izinto. Kuthiwa ke si-strategy eso. So kuthiwa umuntu o-strong-willed, hamba uyomnyusa kuqala. Azibone ehloniphekile uzokusupporta. I'll never use that. Sithi ukuze ungakhalazi, Yeka ukuba strong willed. Awukhe uyenze. UPawulos itshilo loo nto mos ku-Ephesians, Philippians 2, besiyifunde ngalaa mini. Ukuba musukuba nomdla kwizinto zakho qha. Khawube suba yiba nomdla nakwizinto abanomdla kuzo abanye. So ukuze ukwazi ke ngoku ukukhathalela ii-interests zikaThixo, khawuke ukwazi ukuba ube flexible nakwinto ibingacingwanga nguwe. I have no one else. Hayi, simyeke lo no one else ngoku kuPhilippians 2:4. Philippians 2:4. Bendihlala uzigqiba nje izinto. Simyeke. Don't look out only for your own interest, but take an interest in others too. Izinto abanomdla kuzo abanye zixabiseni nazo. Ningakhathaleli izinto eninomdla kuzo kuphela. Kukhona abantu abafuna kusoloko ukujoyina iiproject zabo, ukujoyina into engumbono wakhe, akayisapoti into engumbono womnye umuntu. And loo nto yi-recipe for complaining. Uyabona ngo-TDK apha basanda ukutshata, kulula kakhulu ukuhlala kakuhle emtshatweni we-TDK. Kukuba izinto ulunga nomdla kuzo xa zingekho God ungodly, xa zingakleshi nento kaThixo, uye kuyo noba ufuni utsho uba hayi, mpem ngeke ndenza uverse 4 namhlanje. Uthini TDK? Ndenza uverse 4 namhlanje, andiyifuni le nto ukuyenza, kodwa yenze. Qha ke ndiyacinga ngokuba xa umlungazi emsurprise ngento angayityiyo, ithiwani loo nto bafazi namadoda? Akunyanzelanga uba yibawendile ukuze ube nempendulo kule nto. Ndigqithile ngonditsho kuni nonke. Xa umntu eza ngamabhongo nento oqondayo uba awuyityi, athi tara, kufuneka uthini? Uba nomdla kanjani kule nto yakhe anomdla kangaka? Okanye umane ebona ethivini abantu bedlisana istrobheri. Yima kaloku ufuna ukubonisa umdla. Awuyiceli, asikucelisi apha, sikufaka emdleni apha. Okanye nithule kuba nisenzele uba ndikhalaze ndiye kushumayela. Tata. Uyaphendula usino, nguye yedwa umntu abantu. Nam. Oh, uyaphendula nawe uthini? Okanye ngcono uyithathe ke ubulele ne. Uthi thank you. Ndiyabulela kakhulu. Kodwa into endiyithanda kakhulu yethile nethile nethile. Then ke ube sojonga le ubikwenza amaqhakuva na. Uba ikudyunguli, kuthiwa kudyungulu, ayikwenza amadyunguza. Ungaluma noba kancinci andiyithandi kodwa ayihlo. Then uba une-allergy ke uyithathe kodwa ubonge. Angathi sangena emnyango, yo undiphathe andiyithandi ke leyo mna. Izinto, mamelani bazalwane, umdla, i-interest akunyanzelekanga uba mayisoloko isuka kwii-emotions. Sometimes i-interest mayisuke kwi-intention, mayisuke kwi-will. Ukuthi ndizoba nomdla ke wale nto from the will, kodwa kandizuyidla ke sino ngoba ukuyidla ndithande, but at least ukuyamkela oku izinto ezo. Into ezokwenzeka uhlehle uyokuzela nekepusi akuthandelayo wona umntu abantu. Xa ekuthandela uzothini ke ngoku? Yes, masiye. Siza kum? Sikuwe ucinga uba kaba nam ndisenenecklace efuna ndiyifakile qha ibisandifuna. Yes. Qha akakabikho, kusafuneka lo mntu endithengele inecklace aphinde andithengele ipolonekhe emnyama. Ndifuna uyishaya nepolonekhe emnyama. Ndishaye. Yehle. Okanye nani ke seningavolontiya ke. UNkosi nandigqibele ijonga athi ayifumani. Hayi uthi ikhona ndizondibona. Ndange ndathenga into ekuthiwa siskipa jezi kusho abantu. Ndacinga uba sizoba right. Hayi. Ndiyasiphala sikho right. Funeka ipolonekhe emnyama. Nindithengele nechain. Yintoni le nto efakwayo eli chain ngeyewotshi? Bracelet. No? Bracelet. Nindifakele neeringi. Kaloku ndifuna xa sendiyenza into ndiyigqibe. Hayibo, waqhwaba izandla umama uNxasoke. Ziringi ngapha, iringi ngapha, inecklace. Bathi abaziceli, ibani nomdla sino, iba nomdla. Yabazala kanti xa ndishumayela kuni, sibe ndishumayelele uba nitshintshe noba sibe ndishumayela niphikise. Nide nivumelane ibandla lonke. Okay ke, iringi ndiyaziyeka ke, but iporonekhe emnyama nasilinde yona. Ntoni? Nee-chains zasezinyaweni, nezihlangu, ii-half boots, zinto nento. Zinto nezihlangu zingathi zinezithende, zimapha zamadoda, zineziphu. Ndifuna mhla ndinxibe nje ngaloo mini, nokuhamba ndiyapitshoza. Shayinansiye ngolo xesha. Kuzokwaziwana. Hey, umama uNxazi animboni nina. Umangele umama uNxazi ukuba exhami kuthiwa ungayiqali into ungazuyithini, ungazuyigqiba. Sifuna apha uporonek omnyama, inecklace seyikhona, sifuna iringi. Minwe yonke iminwe le zegolide. Umama uNansinga uthi uyaphawula pha emva kwalili. Umama, masiqale kumama uNansinga ujalisa, sibuye size ebantwaneni. Hayibo, ningenwe yintoni? Usino umdla sino. Verse 4. Jalisa. Amen tata. Yes, Jalisa. Hayi tata, mna ingcebiso yam ungabiyo icopycat. Into ongeyiyo ungayizami. Verse 4, Jalisa. No, imatata nam ndinayo ivesi. Oh, uzana ivesi nawe? Ewe. So ke sibone sikulindile. Yes. uDavide woyikelwa nguSawule xa wayezawuqubisana noGoliath. Wamnxibisa intsimbi yokulwa yonke indawo. Wathi iziteps eziyi-2 uDavide wayikhulula, wathi hayi andizange ndayilinga. So ungayilingi tata into ongazange. And usho kamnandi nje uJalizi. UJalizi utsho lento ibitshiwo ngusisindweza. Uthe kaloku uJalizi usisindweza, xa uhlehle emthengele ikepusi uzoyithwala okwexeshana. So nam ndithetha ngeziteps ezibini nam. So into endiyifunayo ngoku, ndifuna iringi zigcwale iminwe, iporonek maprinsana emnyama, ndenzela ukunxiba la necklace ndayithengelwayo. Uthe utshilo nje nawe Jalisi, wathi iziteps zibini. Hayi nam andizuyinxiba sozobe yeyam, funa nje iziteps ezibini. Shana. That's why ndisithi naxa umntu Castland umkakho ekuthengela into ongayithandiyo, yi-appreciate ziziteps ezibini ezo. Ungavele uthi you wandithengela le, ndathanda iyitha, kanti abantu banjani madoda? Ndathi, ha-a. Kuthiwa izinto abanomdla kuzo abanye zixabiseni nazo, ningakhathaleli izinto eninomdla kuzo kuphela. Kangabanango xa sothiwa ndiyasondela ngasekhaya, abanye abantu nje basidlala phaa kulaa group yamatalente, abadlali phaa because abanamdla bona phaa. Kanti laa nto yokudlala phaa awudlali kubufuna phaa, uya noba uyoreacta nje kwinto yomntu ngaphandle uba ikubhudila wayibona. And uThixo usincedile yazi, lo mntu enze kwakhona into yokureacta uvele ufake i-emoji qha, ungabubhala. And lo mntu ubebhale ijoke phaa, uzofika abone uba ii-reactions ziyi-17. Akeneliseki xa ebhadlile. Hayi ke, xa efuna sibhale ngokuyasigezela. So ithi intetho yam apha e-Christian family, ukuze wonke umuntu angazibone undermine, because ngoku uEndi lo ngeke athande into ezithandwa ndim, mncinci gqithi. Nam ngeke ndithande into ezithandwa nguye, ndimdala gqithi, kodwa ezam izinto makabe nomdla kuzo nge-intention, makabe nomdla kuzo from the will, makabe nomdla kuzo ngoka verse 4. Ningabi nomdla kwezenu zonke izodwa izinto. So sikwizinto ezenza abantu bangazinikeli emsebenzini kaThixo. Sithi unam yeyiphi le siyitshoyo ngoku? Kukuba strong willed, ukuthi ayiyo ntando yam, ngako oko ndizoyenza. Kangaba abantu abanjalo badla ukuzitolika wrong, bacingela uba kuba genuine oko. Akukuba genuine oko, kuba selfish. Ukuvela uthi mna ke bazalwane into endingayithandiyo nje ndiphandle ngayo, uvele undibone ndingayenzi. U-strong willed. Xa ungumzalwane ungade usazise uba awuyithandi, kodwa kuyenza oku uyayenza. Uyabona abantu abazofika bathi apha ecaweni, mna ndingumntu kaFacebook. Asishongo uba nathi uba ngumntu wakhe, qha sidingena kuFacebook mhlekazi, faka izi-status pha. Andingomntu mna ke bazalwane, uWhatsApp ndiyamthanda kodwa andinguye umntu wezi. Uzoba nguye ngoku kaloku, apho uzofundiswa, apho uzoxelela uba yenza izinto from the will. So umntu o-strong willed ke uthi uyotsho ncama umfundisi, mna ento andizenzi ezi ento. Abanye abantu ke bazalwane babethwa yitechnology. Andithi xa yayifika i-cellphone zange ikubethe, izinto wayuzazi kancane kancane. Andithi so ndithi mna ezi zinto zifunde kancane kancane ukusukela ngoku namhlanje. Awukhe uyofunda ukutshintsha i-status qha, sodwa wazi uba ujongene naso. Ngenye imini uthi abantwana mabakufundise ureact, ngenye imini uthi abantwana mabafake laa ntombazana ijayivayo ibomvu. Uthi ndifake intombazana ebomvu, and siyazi uba qho wena ureacta yintombazana ebomvu, siyazi uba usesentombazaneni. Usuke entombazaneni ufakele ubuso obuhlekayo, ufake ubuso obuhlekayo. Ayikho into ozozalwa sowukuyo because uzalwe zingekho izinto. Yibani nomdla kwizinto abanomdla kuzo abanye. Kaba ndichazwe nguMasB wenza into okay, hayi ingathi seningcono ngoku. UMasB ndiyangena pha, ndisuka ngawo upha yena ngasemva. UMasB undizingele ngelihlo, wandizingela ngelihlo. Nike nibone mos loo nto xa ufuna umuntu akunothise, enza uba nitshayisane ngamehlo. Nike nimbone uba itendency ekhona yeyokubheka phantsi. Kube lula ngoba xa ndihlala phantsi uMasB undijongile, ndambulise phaa ngasemva, kodwa kukhwaba lapha. Ndithe xa ndingena bave bangabatshakazi, bave bawoti ingathi ngabatshakazi bangayiyo ecaweni ngecawa. So xa ungumzalwane izinto zabanye abantu uba nomdla kuzo intentionally from the will, uba nomdla kuzo. Ngoka verse 4 uthi umama uSogoni kube ithanda abantu abakwethu, make siyenze nento eyonwabisa yena noba sizoyenza imizuzu embalwa. Siyevana? Kaba nami ngondiyandilunga la verse iya indilungisa. Ndikhumbula ndake ndenza inkani lesikolweni eBible College, senzela ifarewell pha. So bathi abafana basihambe siyocula ikhwaya. Ndiyanqena ucula ma. Batsho bancama, ndaye ndizocula. Andizocula. Ndisho ngenhlonipho, ndithanda ndizocula. Masilumkele loo nto. Because kwafama ndiyile pha. Because umuntu wengaziba ne-microphone yakhe. Ndifike ndicule ngoba kucula kanye, akutsho uba mandivele ndibe yi-worship team. Kukuyocula kanye Castleland kwi-farewell. Uyabona phaa kwakho Castleland nohlala kamnandi kakhulu. Uba izinto nomdla wazo, umkakho uyakujoyina. Qha akuxelela angayithandiyo so that nawe ungayenza impela. Ya kuba ndicinga be honest le ibalulekile uba mntakwethu ke le sizawuyenza, but siyenza ngoka verse 4. Ya. Mayaziwe uyikotele iact yayo uba ngokwe-constitution yasezulwini. KuPhilippians 2 verse 4 loo ndimenzayo. Uba uyitshongo loo nto, umuntu uzocinga uyayonwabela akubizwa koko. Yiza uvele upretende ke ngoku. So abantu abaninzi bacingela uba ukwenza into ongathandi ukuyenza kuba uzama ukuthanda umuntu kuwupretenda. That's why you'll find ukuthi ii-relationships zabantu abanjalo azilungi. Because xa u-strong willed awuphatheki. Xa u-strong willed you don't succumb to anyone's will but yours. So yilumkele ke into yokuba ubustubborn bakho ubuteketise uthi kuba genuine. Because kungenzeka uba you are genuinely stubborn. Yabona mna bazalwane, andidlali nje xa ndingayifuni nje wonke umuntu uyandazi ecaweni. Andiyenzi. What you see is what you get. Xa ungumzalwane do not be strong willed. Babi khona umuntu ebethe lapha kwelo cala. Besuka ujaliso yakuba oh selibele ulile. Hayi ke tata, andilibalanga qha ayisatshisi ngoku. Okay. Ifudumeze ke. Ithethe from the wheel. No, tata, bendiphendula kule yanto ububuza uba umntu xa ekuphathele into ongayithandiyo Yes, as phendula mntanam, kuselixesha. So ndibona uba ayisatshisi, sesidlulile. Ah, asidluli. No, I was just gonna say mna tata, I think you just appreciate kakhulu the action and the motive and the initiative. Then kodwa uyimenshine nokuba hayi kona lena into, so that angavele akuthengele mpela kube ngathi uyayithanda. Kusho ukuthi kuba honest. Yes. Oh, bendizothi ne-necklace le akunyanzelanga uba uyinxibe ne-polo neck, because ndiyakwazi uba izinto ezithe nca awuzithandi. Thengele Ungasiyinxibe. idyasi ke, ndizoyifaka phezu kwedyasi. Ah, uyandazi, uyandazi. Kodwa bendifuna okanye ndithengele izikhipha ezikhulu ezibhalwe 27. Ezi zo othembela. Ima, le necklace kaloku mna ndifuna igqitywe ibe sisitayela. Utshilo ke phaa uJalisi, wathi ziziteps ezingaphi Jalisi? Eziku-2 zikaDavid. Namamotsa ake sive owner, ingathi ngunoteksi, asive owner. Castleland, you are welcome. Mntanam, you are welcome. Mfana wam, you are welcome. We are welcome. Maprinzana, ningena sitshisa, nobe nisimamela apha endleleni. Siyaqonda. Yeah. Amen, tata. Isingathi ngahle kakhulu kwezi top Chinese collar ezi. Ndinazo ke ezo. Ndinazo, Lulu wandithengele zimbini. Ndizoke ndizitry, zimnyama futhi. Eish, aziba zizandilinganana because number sithetha ngento ezenza abantu bakhalaze, sithi ukuba strong willed kwenza ukhalaze. Mncizwana, ndininikeza ngoku i-counseling for free, ningabi niyohlala nam egumbini pha. Hamba ninohlehle lo. Xa uhlehle into eyithanda, yithande from the will. Umxelele uba le ndinomdla kuba wena unomdla, mna nawe. Hlehle apho phezulu ungakhalali, awunamdla, ude undixelele vele uyeke. Yeah. Kutsho ukuthi makusebenze laa ntshumayelo ibisithi can you handle i-honesty na? Ukuthi ndiya-appreciate, kaba khona abanye abantu abangakuthandi ukunyunjazwa, ukitazwa. Angathi akubethe ngempama. Wena umntu xa ukitaza umphoxa. Yide! Umbhemu ngeke. Khona ndiyabona uba uzama uba open, but andiyithandi le. Abanye nokudlalisa unyawo ngaphantsi. Umuntu afike unabile. Bakhona abantu abanamsebenzi, umuntu ongadlala usincama, ndiyaziphungela. Uqhubeka nalo. So kodwa ukhona umuntu othi xa umdlalisa unyawo ngaphantsi angavela agxume abe ngathi uyakuphoxa. Into ongayenza ungathi sorry mbhemu, I appreciate ukudlala, qha andiyithandi loo ndawo. Ungamphoxi kakubi. Qha nani ke ngoku ningabazalwane nam included, masifunde ukuhandlisha ukunyaniseka komntu. Because in most ye-relationships zigcinwe nge-pretense. Kodwa sithi wena uthi awupretendi, musukuquma ukuba stubborn kwakho, musukuquma ukuba strong willed kwakho, ukubize ngokuba kuba genuine. Ithi iBhayibhile nobu genuine, genuinely entertain the interests of others. Genuinely. Kodwa kucaca uba zezabo. Uyazi uba sometimes kuyenzeka uphawula uba ezi interests zezosibani bani. Umzekelo mna, kuba ndakhula ekhaya kuhlutshekwa, ndandingazitya into kuthiwa zidize, intoni zidize? I-custard nejeli ngoko. Ndandingazidli ezo nto, ndandive ndiyonyanyela ethambileyo. Andiyiva noba injani emlonyeni. Ngoku sisemaluti ke, sifundela ukutisha nezi third year pha. So kubizwe ama third year epatini ethile emzini othile. Nam ke funeka pha ndiyofika ndingabi liqaba phela. Ndinyanzelekile ngoba ndidle le custard nale jeli. Ezasemakhaya ke ndandingazithandi because iijeli zakhona zifakwa phantsi kwebhedi. Kwanganjalo kweni imizi, zifakwa phantsi kwebhedi endlwini ebisindiwe. So ndandingazifuni, zazingade ziqine. So ezi ndiyazibona zisuka efrijini noko. Ndithi make ndiyitraye noba andiyifuni, ndicimele inyaka mina. Tyhini! Ndawavula amehlo. Intshekani le nto kuthiwa ndiziphutisele ngayo? Hayi, ndayidlokoko ukusukela namhlanje. So ndizama ukuthi enye into may not be your interest. Kodwa uphawula uba I-interest yakho that is not discovered. So khawuvume abantu bakustretche, then ubone ke nqwane nantsika ntoni le nto, isausage. Hayi ke i-oats, hayi i-oats ndayizama yaningandiphi. So intoni isausage eMaluti, ndahlala 3 years zange ndayitya isausage. Ndize ndazoyitya xa ndiphuma apha, ndandiyicumela seyibheke ngamehlo. Xa sendiyitya yinto emnandi kanje, kangangoba kunenyama ndithanda isausage nepere yayithi sabekwe pha, xa ndiyinikwa ndigqithise emntwini. Ndizoyiva ngose ndimdala uba hey, ipere imnandi nje kuneapile, nditya ipere ngo. So ndizama ukuthi sometimes uzocingela uba wena ungumntu ogenuine, kanti uyazivalela in discovering some of your interests. So khawuke ufunde noba uzithatha ngoba wenzelela umntu. Le nto yokwenzelela umntu bazalwana ayikho negative, i-biblical nansi. Kuthiwa le nto ibingengombudla wakho originally, kodwa iba nawo. Next. So ngeke ukhalaze ke xa unjalo. Yo, number 5. Unwillingness to do. Ungafuni nje. Ngivela uqonda uba yabona le nto ishoyo andifuni ukuyenza, isaqalwa andifuni. Niyakhumbula umfana othiwa waphendula kuyise wathini? Andicingi. Nivile ooDathani babathini nalamfo? Bathi asizi. So le uyazibonela Castleland uba awufuni nje. So if i-unwillingness ilidishela ekungenzini, uyoba ngumntu ongazenziyo i-interests zikaThixo. If wena into kaThixo ufuna ukuyenza kuba uwilling, it means i-obedience is not part of your vocabulary. Because mostly izinto ozenza out of obedience izinto ongazifuniyo. Xa ethi umzali wakho mbohlakula, ngoba naye behlakula kuba befuna. Bakhona abantu abahlakula kuba befuna, ufike encinkolisa pha. Maphakamise izandla abantu ababehlakula kuba befuna. O-ending ngeke bathi baphakamise, ngeke bangaphakamisi, ba neutral. Because abayazi bayintoni le. Oh nonke nanihlakula out of obedience. Naningafuni ukuhlakula. Kodwa kwanyanzeleka kuba yenzeni kuba zii-interests zabazali andithi. So ndithi ke nalapha kuThixo bazalwane, khanifunde ukuba ungabanjwa i-unwillingness. Kuthiwa but kwakukho umuntu wathi komnye unyana uqala, mntanam yiya kusebenza esidiliyeni namhlanje, yes. The son answered, no, I won't go. But later changed his mind and went anyway. Wasuka waphendula wathi andicinge. Kodwa kamva wazohlwaya waya. Which means izinto zikaThixo endlwini kaThixo awuzukwenza izinto owilling to do. If awukwazi ukudila with your unwillingness, ngeke umkhonze uThixo, because xa kuthiwa uyakhonza uyi-servant, i-servant yenza intando yemaster yayo. Umzekelo, nina ngeke nibelieve uba i-most yezinto ezenziwa apha ecaweni nam andifuni ukuzenza, but indlela endizipresenta ngomdla kuni, ndizipresenta ngomdla because funa ndinenze nafuna nani. Uyabona ngumzekelo icala lemali iCastleland ekuthiwa makunikelwe ngazo apha ecaweni, andinamali nam. Kude kwanyanzeleka uba mandizame ukuchitha umzi wam ukuze andinakwamali yakufundisa mntwana. And xa kuthetha inyani, if bendifuna uba nemali yokufundisa umntwana, ngeke ndagcina ii-appreciation zonke nindinika zona. I never did that. Because xa kusenziwa into kaThixo, I don't have to do it from the willing heart. I have to make the heart to be willing. Manje ngithengisa umzi wami lana. Manje, manjena, batsho kanje, batsho kanje omnye utata, manjena. Ngenxa yoba anayo imali. And njengoba ndinganayo imali, ndisathi amatalente makakhutshwe, ndisathi sacrificial mayikhutshwe, ndisayitsho yonke into, ndawuthengisa nenye into xa funa ndiyithengisile. Ubuke wathetha uThixo. It doesn't matter imeko ye-willingness yam. So if you can handle your unwilling heart in a godly way and discipline, act like a disciplined child of God. Siyevana? Khona abazalwana apha ecaweni abanikela kakhulu, bebesanda ukuxelela umama umfundisi ngenye imini sasibafowunele bethi bebeyothenga isishebo isonka. Abanayo nemali yesonka opopayi, kodwa uyabeva ngokunikela. Ndatsho ndathi ingandikazala abantu abanje bodwa apha ecaweni. I-willingness mayingabi rooted kwi-ability, mayibe rooted kwi-obedience. Ukuthi Thixo, whatever you say I will do. Because kukhona nabanye bebeke bacela bathi bafuna ukuncedwa ngemali, bethi bashoda ngesishebo. Yandivuyisa nale ya ngathi ndinabantu ke apha. Sinezinto apha ezihlezi nesishebo esishiyekayo koko, extra sishebo, ngo extra sishebo amagama. Xa uthiwa makunikelwe, akunikelwa kwakona. Ngenxa yoba they are not willing, bathi andicingi. And umuntu xa sesho kanjalo ngemali yakho uzuyikhupha mos epokothweni. Uyazi ezinye uthi nabo uyazoyikiswa, uyakubetha uThixo. Ngathi hayi nami ndiyamazi. Nami ndiyamazi kunenceba. Uvela uthi unguThixo one Number 1. Number 6. Up. Withheld inquiry. Into yenza abantu bakhalaze yi-withheld inquiry. Inquiry intoni? Ukufuna ukucaciselwa kodwa uzibambe. Uke ungakhalazi. Ufuna ukucaciselwa kodwa uyayiqonda mamchaga uba ndicacelwe kodwa ingathi bengake kwandiwe. And umfundisi umjongula bazalwane is always willing to answer why wenu. So once wafuna ukucaciselwa kodwa wangabuzi, wafuna ukucaciselwa elandelayo wangabuzi, wafuna ukucaciselwa wangabuzi. Once kwakhona i-curiosity efuna ukubuza waze wangabuzi, izozala ukukhalaza ne-rebellion. So withheld inquiry. Ubetshilo ke umzalwane izolo, what sometimes xa u-inquirisha uthathwa ngokuba uyaphikisa. Uthathwa ngabanye abantu, soze mna ndiyenze loo nto. Xa undibuza mna singacaciselana kuphela i-hour, andinangxaki nje. Because okokuqala apha ekucaciseni kungenzeka undijike kwawena, ndithathe le yakho. Njengangoku ndithi ngoku siyekile ukwakha iholo ngoku, at least for some few years. Sizothenga iintente ngokhasileyo. Because ii-satellites zethu zizoba slow if siyakha. If sifuna ukumuva fast, masisebenze nge-frame tents. Ndabe sendithi ke i-East London andithethi into ngayo for now. Anditsho uba siyayakha or asiyakhi, but nditsholo ezinye ezi. Ukuba uba singashaya nge-frame tents, qha siqiniseke uba i-frame tent yethu i-right kangangoko. Uthini wena Joki, awuvumi? Ingathi mama ndikho ezo zinto, busy kakhulu into zombane. Uthini Joki? Uthini? So sithi ke into elandelayo yintoni? Withheld inquiry. Bazalwane, uyazi uba ngamanye amaxesha into ungakuyibuza uncokola nje, tata kutheni sisenza into ethile akade? Tata James, noba uyisatellite into le nto, noba uyi-associate member, tata apha ecaweni yethu, icawe yakho le, kutheni into ethile uyenza kanje kade? Ndikondle. And i-most yabantu abadla ngokundilandela kakhulu ngabantu abamane bevakashela emishini. Ukuvakashela emishini kune-advantage yokuba izinto ziva ndisaziplena, uva nentsusa yazo. That's why kubalulekile uvakashela emishini. Mna into endizozitsho apha ecaweni ndizincokola noba ndise-sitting room, noba ndisekhitshini, noba ndiyahamba. So ubuvakashele emishini okanye wakhwela nam emotweni okanye waka-close, uba ne-chance yokuba ufumane i-explanation, ufumane ne-presentation kwi-environment enga-intimidating. Uba usoloko uzifumana into seziyi-instruction, uzoxakwa. Kutheni aba basemishini beyiphaphele nje? Zizidenge ezingacingiyo eziya. Bazenza bahle, bafuna amaqanda asemishini aba. Kanti abafuni maqanda qha, banjani? Bacacelwe. Ungayibambi i-enquiry. Alright, khona umuntu bephatha into or ujoki bezophendula into, ewe, ndihamba nawe. Number 8, masiyeke, joki. Hayi, nami tata nditsho uba eyi, but ke, oh, lo mfana uthi mandisuku, hayi ke, ndicinga uba tata ke singaqhuba ngale grace yakho tata, but ke with ugroup 3 tata singaphinde sakhe, I don't think. Ugroup 3 angahamba nje. Indaba yogroup 3, ndicela ujoki masithathe ngoba akaphendulanga, aphendule ngomso emva kwe-result uba yeyiphi igroup engenza sakhe okoko. Number 7, joining a complaining group. Hayi bazalwane, nditsho noba kuthiwa wakhiwe ngentsimbi, uba uhamba nabantu abacomplainayo kuzotsho kusho into abayithethayo yenza sense, because i-complaining words, they become the seed ekukhulela sowuhleli wedwa. Umzekelo, ngoba sithetha ngetoyitoyi izolo, umuntu efamba waqala itoyitoyi phaa ngubani? NguKhora. NguKhora qha owaqala itoyitoyi phaa, kangangoba uMoses xa ephikisana noKhora uthi, "Khora nabantu bakho." Abamjoyina kuqala ngobani? NguDathan noAbiram. uDathan noAbiram, make nibuze into ebendizibuza yona, ndikhe ndayibuza ebazalwane bendikhwele kunye nabo: xa nicinga, kwakutheni uMoses abize uDathan noAbiram, angambizi uKhora kulaa meeting wezama ukuyiplana? Inoba wayecingani uMoses engqondweni yakhe ngabantu babini with regard to uKhora? Okay, mandeze umzekelo. Nanku umuntu otoyitoyayo izapha, nanku umaviyevu izapha, izapha kwethini. Hayi, umncinci kakhulu for utoyitoya kwethini, izapha. Sibiza abantu abangaqhankqalazi. Yiza ngomphe encimba ngangikhora apha. Ngubani? Okay, usiya ngikhora. Nanku ukhora imapha ke, imaphakathi, yi-ring leader le. Then ngabalandeli bakhe aba, uDathan noAbiram. So uMoses akhona amazwi ebesele waphosile phaa kuKhora, kodwa kuthiwa emva koko wabiza aba babini ke ngoku ecaleni. Ndithi ke ngoku mna, xa wayebabiza, nicingela uba fanuba wecingane ngabo okanye wayenethemba lantoni ngoku ababiza bodwa ecaleni? Wecingela uba bona abakade babe njengoDathan, bayazi uba uDathan mntu uphumele ubala. Sorry, thank you. Naku uphume imami apho, uphumele obala uKhora, naku ungqalene noMoses ngqo. So uthi uMoses, "Ayi, inoba aba bahamba naye mhlawumbi abakade babe yile nto, mandibacebise. Dathan nawe Abiram, ndifuna laa ndawo kaDathan nonantsika abantu abamninzi akawuhlawo phezulu." Ubiza aba babini. Ndifuna laa ndawo babizwa kuyo uDathan nonantsika noAbiram. Usayijonga? Uthulele ntoni? Ungatsho nje. Enye, yazi le nto indikhumbuza Castleland, ubaba kukhona uavoid ekucaba ubaba wayemthembe kakhulu, ecingela uba unje, emcingela ngale ndlela uMoses wecinga ngayo. Uthi, "Tata umfundisi, andithi ndandithe ndiyanivumela uba nithethe nawo?" Uthi usibane ba ndiyamthemba uba ndingake ndithethe naye angayibona le. Ndithi, "Baba, thatha ifowuni, khwela kuye, unayo inamba yakhe." Yeyi, ubaba wabuya apho eshwacuza uba kanti noDathan noAbiram sebenjengoKhora ngqo, because mna bendicimba bazii-victims zentoni? Ze-negative influence. Kuthiwa then Moses summoned Dathan and Abiram, the sons of Eliab, and they replied, "We refuse to come before you." So bakhona apha nakuni abantu eniye nibona uba hayi noba ubani ulahlekisiwe, ulungile ubani. Ubani bani ngeke abulale nantoni? Nempukane. Kanti lo mntu akasekho kwilevel yokubulala impukane, angabulala umntu ngqo. Iimpukane akasazijongi nje. So wababiza, kuthiwa ke kaloku uMoses wathumela wabiza uDathan noAbiram, kodwa bona baphendula bathi asizi. So xa uhamba nobani? NoKhora. Amazwi kaKhora azoba yiseed kuwe. Ndizoshiyeka mna ndisakuthembile, ndide ndenze umzekelo ngawe, nabazalwane bazomane bezobhongozela, yazi basesendaweni nokwakha ngo abazi basodlile, sodlile kwiseed kaKhora. Kuthiwa bathini ke kaloku uMoses hayi gqitha yima lo mntu phaya uneminwe emifutshane. Oh, ndiyancokola mntana. Uyabeva xa bephendula. uMoses usho uba umuntu olwanama apha ngubani? NguKhora. uDathani yena shame noAbraham umuntu abantu balahlekiswa ngubani? NguKhora. Kanti abasalahlekiswa sebenesitende sabo. Akwanelanga yile nto uyenzileyo, sekuphendula abantu ngoku. Ezi hamba sogqibile ngoba gqibile. Sondelana na. Sekuphendula ezi ngozithini? Zingqala uMoses ngqo. Akwanelanga yile nto uyenzileyo yokusikhupha eYiphutha, ilizwe lamasi nobusi. eYiphutha masibhiko akwakhona amasi nobusi. Because eYiphutha kulapho begqilazwa, besebenza nzima, uThixo wathuma uMoses. Nakhona uMoses uriske ubomi bakhe because uMoses kaloku wayebalekile eYiphutha ndithi. Okay, ndizonika umntu i-5 rand, 10 rand Sunday school. Ikhona 10 rand. 20 rand. Mama umfundisi nyakaza apha. 20 rand. uMoses wayebaleke ntoni eYiphutha? Why did Moses run away from Egypt before? Because now he had to return to save these guys. Okay, uLiza uza ufuna ukubhaya pha. Ah, uLiza akadla ngubhaya, anonja. uMoses, we know he ran away from Egypt. Now he had to come back again. And after risking his life, bayakhalaza abantu bathi wena awanelanga usikhuphe ebumandini bethu eYiphutha. Masive Liza. Bacuphile Liza, ndiyabazi. Masiqhubeke nomfana wami. So he left Egypt because he was afraid of what the Pharaoh would do to him since he murdered another Egyptian. Thank you. uMoses ubulele i-Egyptian and he ran away. uThixo uyomlanda uthi phinde yiphutha. Wayebaleke for 40 years. I-40 years ingenza ulibale ulityalwe ububulele. Awulityalwa tu. Xa uvela pha kuthiwa nankuya lo ubulemu yiphutha. So ndizama ukuveza into ayenzileyo uMoses ukuze kusinda abantu. Sebesithi ngoku akwanelanga into eyenzileyo yokuthi khuphe yiphutha ilizwe lamasi nobusi uze kusibulalisa kule ntlango. Ngoku sowuzenza ichawe phezu kwethu. Yima uphinde umva pha ichaweni. Andifuni into yechawe because abantu bove. Kuthiwa isn't it enough that you brought us out of Egypt, a land flowing with milk and honey, to kill us here in this wilderness, and that you now treat us like your subjects? Subjects zakho ngeke ndike simele thina loo nto. Sekutsho aba sehleli phantsi ukhorikhori pha uthi ndibagqibile. Kutsho qhubeka ke mntanam zonke. What's more, uyabona bathi mamele siyagcwalisela ngoku. And enye into, you have brought us into another land. You haven't brought us into another land flowing with milk and honey. You haven't given us a new homeland with fields and vineyards. Are you trying to fool these men? We will not come. Ngoku ungekasifikisi kwela lizwe lamasi nobusi, ungeka Siniki nelifa lamasi neediliya, ucinga ukuba sizimfama asizi. Yeah? Namasimi ndithe nantoni mna? Amasi. Bazalwane yintoni ibamba nixoke? Because mna ndithe amasimi. Xa ndisithi mi nabe ndincokola nini? Sizorewinda kwi-live streaming. Na kwi-live streaming ndophinde nenze the same, ndiyanazi. So, thank you. So kutsho ukuthi ke ngoku xa nibona umntu otoyitoyayo, wena mluyazi, sanucingela uba le rebellion yakhe ishalo. Uyabona ngoku ko avoid bakhona abantu endimandi nabo zingelosi. Ndayi sibani bana yingelosi. Sibani bani. Kanti kungenzeka ukuba nguAbhilam lo. Kungenzeka uba nguDatana. Awumazi uba se-confident kangakanani. So sithi ukuhamba negroup ekhalazayo nokuhamba negroup etoyitoyayo kungakhokhelela ekukhalazeni nasekutoyitoyeni. Kwawena nithi ngonigqiba ukushumayela ube sithini tatakho? Kuthiwe kwenziwani kule game? We ndiyamazi kaloku yena. Nenzani ngokwapha? Yho. Yabo xa sithi umntu ngutatakho. Then lack of love for God and the leader. Lack of love for God and the leader. Uba wehlelwe kuthanda uThixo kwanenkokheli le. Uyazi omnye umuntu sometimes ukuyenza into okubuthanda yena. Ukuthanda umuntu kuyakwenza wenza into. Antina ngosihla ukuthi bad company corrupt good character. Uba umuntu uthanda abantu abachaya intsango akazongayichayi noba ebengenazo ivalues ezinjalo. So nawe ubuThixo uyamthanda ne leader yakho uyayithanda. Ngeke ungayenzi into eyithandayo. Lack of love. Once kwehla uthando lwakho kum sizinto ezo awuzungakhalazisi. Once kwehla uthando lwakho kuThixo awuzungakhalazi. Kodwa ndithi uthando lukaThixo ukuze luhlale maluhambe ne-faith in God. If you love him but you don't believe him, you don't trust him, uzoba sengxakini. Because ezinto azifuna kuwe ufuna uphinde uthembe ukuba nguye ozoziprovide. Lastly, unwillingness to work hard and long. Yohlukile le unwillingness kwenye yokuqala. I-unwillingness yokuqala ile ongafuni ukwenza nto. Then eyesibini ile ongafuni ukusebenza nzima. Ukungafuni ukusebenza mpela. Pledges after pledges. Pledges after pledges. So sometimes into yokukhalazisayo awukhalaziswa kuba isenziwa. Ukhalaziswa yi-frequency yokwenziwa kwayo. And sometimes abantu abakhalaza i-frequency yokwenziwa kwento babethwa kukunga-understand i-objective kuqala. Uyabona ngumzekelo uba ndikabuza kuwe nje. Ngoku siyazi beMount Ayliff siqale i-satellite andithi. Xa uqale i-satellite ayiyo common sense uba into elandelayo indawo okhonzela. Akuyo common sense uba indawo okhonzela ifunyanwa ngemali. So yintoni libangela uba ke ngoku ube nento ethi sizovangela often but asizokwakha often, asizonikela often. It doesn't make sense. So ingxaki yabantu they don't want to work hard and long. They want to work hard once baphumle. And zikhona icawe ezinjalo. And uba uye wabaleka ecaweni ekusetyenzwa kakhulu waya ecaweni engasetyenzwayo, uyafana nomntwana ophume esikolweni ekufundwa kakhulu waye esikolweni esingenazi extra classes, esingena night classes, esingena morning classes, uzipholele nje wena ushaya umlozo koko nje babeya kwi morning class. Ngomhla we results uyabona Castleland i-Christian family namanye amabandla ziyoqhathaniseka kakuhle ngemini yokubuya uYesu. uYesu sele jonga imisebenzi ukuba abantu bandithande kangakanani, bandisebenzela kangakanani, and imisebenzi yethu kuthiwa ayilambathi phambi kwakhe. Utshilo uYesu wathi sizoba nobutyebi emazulwini if we are generous. So ithi intetho yam ke, if usuke ecaweni ekungasetyenzwayo uye ecaweni ekusetyenzwayo, you are doing yourself a favor, because mhla wafa imisebenzi yakho uyofika i-monument njengo Cornelius. Cornelius watsho uThixo ethumela isithunywa yoba iminikelo yakho nokukhathalela kwakho amahlwempu kufike kwayi-monument before God. So ndizama ukuthi e-Christian family nje bukwelicala ngoku uyeva ingathi kusetyenzwa nzima, ube sothi xa ujonge enye icawe, yho, sikhupha izishumi qha thina kwethu icawe, and nesishumi sathi noba siphelelanga umfundisi wethu ulungile uyakuyeka. Yhu, hayi, usikelele, uthobekile, uthobekile mntanam. Uyazi uba noba uthi awuzusikhupha, uvela athi, oh mntanam, uvela athi, oh mntanam, akathandi kwamali. Ndaphuma kumjungula nje nomkhaba. Jonga isisu sam ngoku. So into ezokwenzeka mhlufayo, uyaqonda uba lo mfundisi ukwenze wangasebenzi, andithi? Mhlufayo uyofika imonument yakho phaya, uyofika kuflat kunje. Thina sibe sifikele entabeni kwintarhantarha, and loo nto siyayazi uba yimfundiso kaYesu, siyayazi uba yimfundiso kaPawulos, uba imisebenzi yomntu yonke iyodlula phi? Emlilweni. Then uyofika uvuzwe yonke into oyenzileyo nayo, yonke into ongayenzanga. Ndithi ke namhlanje, stop complaining. But you will never stop complaining until you begin to love i-interests zikaThixo. Isamari mzongami. Hallelujah. Amen. Hayi baba, ndicinga uba famba yi-comment nje ukuba umntwana xa ephuma esikolweni ebesi-right, xa efika kwesingenziwa nto uvele agqame yena. Ngoku ubonakala azibone ngathi ke wenza kakuhle, kube bone ngathi ungcono kwabana bakhona. Kanti akhoza akananto achallengwa ngayo, so it's very dangerous because ukurelaxa kwaphayana ubekwa kwi-spotlight while urelax. So angafika anconywe pha, kuthiwe wenza kakuhle, usikhupha isishumi kwangoko, usikhupha siphelele, usikhupha qho, ufika agqame pha naye abe sure uba noba ndiphumile pha ndivatha kakhulu. Kanti kuthiwa in the absence of the best, the worst becomes the best. This person is the worst. That's why mna kwelam icala abazalwane ukhona into etshiwoyo kuthiwa kwi-cult umntu ophuma khona bavele bambheke ngoba abantu uwile. Kodwa mna ndiyatsho ndithi asiyi cult Christian family. Kodwa umntu ophuma apha mna ndimthatha ngoba uwile, funeka approve uba akawanga. Into yoba into zifane doesn't mean zizo. Once waphuma apha, anditsho loo nto online, James. Umntu ophuma e-Christian family ndiyamazi uba uwile. Ekusetyenzwayo na okanye uwile uyophumla, ubuwile then ke. So I think once ndafumana ileta yokuresigna ndinako owileyo, then ke ngoku ndikwiphulo lokuyojonga ukungawi kwakhe, because andingoThixo, ndazi intliziyo, andithi ngaphandle kowendayo ke, owendayo kutsho ukuthi nina Ndikuxelela inyani, uzoziva nawe uba ndiwile. Uzova phaa, uzoba nesithukuthezi, uzofika ukhalaze kulaa cawe because uzofana nomnews oqhele ukusebenza. Tata. But ungahlali ecaweni erongo kuba uphumle. Ube nethi, yhu, ndinentlahla ndiba ndikhupha. Yho, iyenyuka indlela, inzima le ndlela. Baba. Itheni? Ngiyaphuthuma. Yenzani? Mina nesibindi bazalwane songaphenduli. Inzima le ndlela. Ina. Yona. Abana microphones bathuleleni. Yenzani? Yes. Thank you, mfana. Hayi, tata, abazalwane ba-online bebesithi cela andazi noba seberayithi na phezulu, but bebekhala uba cela ume kancinci because abana sound bona. Kwenzekani apha? Seyi-right okanye i-right? Ibiyekeleni uba right? Okay, solwa emva koko. Sho ukuthi abantu bapha phezulu bathandaze uba nje ufefe luvalwe lungavaleki. Because kaloku afanelanga kube khona isound engekhoyo because lo umkohlana befamba isound iyayiva xa ingekho. Nabo pha befamba nondera bayayiva pha kubo. Kukhona umuntu ozobethwa qha into endisho ngayo. I-age yenu ke yenza nibethwe ngamazwi, of course. Lack of understanding and misunderstanding thereof. Lack of acknowledgement. Nazi abazalwane into ezenza abantu bakhalaze, niyazibona? Masiqhubeke. Nazi izinto ezenza abantu bakhalaze. Kuba strong willed. Mna abantu abakwethu uba into yoba ndiyifuna ndiyifuni nje, wonke umntu nasekhaya bandazi. Sithi ithi ivesi kaYesu ngoPawulos, yibani nomdla nakwizinto abanomdla abanye abantu, not kweli nomdla nodwa. Unwillingness, le nto uvele wazi uba andifuni kwakhupha la matalente, andifuni. Kamba ndingafundi zawuhamba. Okulandelayo ukuthi ufuna ukubuza more, ufuna ukuqonda more. Ndabe sendithi ke i-advantage, make sithi ngosihleliyo ngokutyiwayo ukuyohlala ecakwam uzoziva ezinye izinto. Yi-environment ekulula ukubuza kuyo. Judging, joining a complaining group, njengoDathan abajoyina uKora. And xa sithi a group bazalwane, it doesn't mean abantu bazoku-influenza kuba bebaninzi. uKora, abantu ababaliweyo phaa babamjoyina bangaphi? Ndizokhupha enye 20 rand. 20 rand Sunday school. Bangaphi abantu abajoyina uKora eyedwa? Anivanga? Besivile nje izolo. Kuthiwa zii-elders eziyinga, ngathi zii-elders ezithile eziyinga, aba kuthiwa bade batsha besaphethe into ze-incense. Batsha mva bona plus aba bebejoyine kuqala. So ngubani plus bani? Masive umntanam nanku uyazama. Bangaphi abantu kodwa bangaphezu kwathu, uba uzotsho bangu-2 ngaphansi, hayi. Ndithi kaloku itotal etshiwoyo yabantu ababa-influencer bangaphi uKora? Okay mntanam, try. Na, that benzothi 2. Ubuzothi 2. Plus abangaphi? Babaliwe. Okay ke, youth. Okay, utsho kuqala umfana bengekho. Bukhona mntanzona? Oh, nanku uyatsho. Liza, uLiza ke akeva. Ndithi Liza, how many people did Korah influenced in total? The ones that are mentioned, we know about the 2, but there's another group. So you are going to add 2 plus the other group, then you give me the total. How many? I don't want their names, because their names aren't given. Okay, uLiza ke uvile ngoqhaka nampendulo isiXhosa. Ake sive. Online youth, ikhona youth online. Kukhona omnye pha online. Sunday school online. Hayi ke kuthiwa khona youth online, masiqale kowa ibingabikho shame. Kuzoqala wena kuze online kuze umalo. Khawulezisa mfo. Babe 250 tata. 252. Next, eh? 250. Next. Uthi uAvu 250 liters. Next. Ndimnikile naye kaloku uthi same urongo naye. Ndithi i-total, yamazi igama lithi total. Uliza naku uliza sezondidibanisela. Badibanisele Liza uthathe laa 20 rand. Inokuliza wenza laa nto yenziwa ngumntu xa bekudlalwa ibhola yecricket, ufike seyime phaa ecakwena sokuzosini nje. Ingene. 276. 276 minus. Next. Kusho ukuthi uyakwazi ukufika sekufushane uvele uyibethe kakhulu, uva uyibethe kakhulu. Amen. Bulumko? Hayibo. 252. Yes. Kaloku sishilo nje besiphinda phambi kwenu. Sithi kaloku khona aba babini uDathan no bani? Yima napasa kanjani kanti ezikolweni? Ebetshilo shemu ukwanele qha ke. Utshilo waphinde watshwenye ugqibele ngo-250. Sizoyiva online kumnandi. Hayi shem tata utsho kanjalo nyana. No ndithi ekugqibeleni ndibuzile mna ubuthini wathi yena 250. Uconfuse nguwe tata. Ima bendingatshongo lo mna xa ndingaconvince. Yima andingiqhela ukuni-confuse apha ngoba ndithi ukuthi ngathi niqhubeke nina thina. So 252. Then aba bathethelela ulandike lo mfana. So mcaphulela apha emnikelweni. Okay ke bazalwane. Ithi intetho yam ku-dangerous ukuhamba nabantu abakhalazayo noba uzibona ustrong. Joyina le group engathi zizidenge. Uzoba right because ucomplaina ku-dangerous. Akukho dangerous nge-consequences zokutsha qha. Ku-dangerous because it's not the will of God. Ku-dangerous kuba kumosha imisebenzi yakho emihle ikhatshwe ngudoti. Xa wenze into enhle ukhalaza unqwana umuntu ofraya amaqanda ayi-5 aright neli-1 elibolileyo. Inoba niyinkcupho eze bandiyeke. Sithi ke xa unokuphakela uThixo ibreakfast enjalo, cela siphakame sizothandaza. Into esoyithandazela ukuthi basincede ngokukhalaza bazalwane. Masimthande Thixo. Masiwuthande umsebenzi wakhe. Ngicela ii-settings zalapha ane zifane naleya please. Judging things or people by human standards. Thixo masincede asijonga sijonge umuntu owehlileyo nongehlanga. Masimjonge ngezistandards zikaThixo, not ngezistandards zethu. Apha kuni bangaphi abantu abathi xa bekujaja into bebekade besithi you nami yazi uba ndingakwesasimo ndingenza le nto ayenzileyo. Beningayenzi loo nto? Ndithuleleni. Xa nijaja umntu beningatsho uba nam xa ndiphantsi kwesasimo bendingenza laa nto. Kodwa sithi namhlanje jaja ngantoni? Ukuba xa ndikwesiyasimo uThixo ufuna ndenze ntoni. Sithi ke umsebenzi wakho mawungaphazanyiswa inkomfa emsebenzini. Mawungaphazanyiswa, okay mntanam sisiye. Thank you. Mawungaphazanyiswa inkomfa ekufundeni. Makube kukufunda okukuphazamisa entwenini enkomfeni. Kwawena yiza kumuthi tata mfundisi ndinento emane ndiphazamisa nje bandikhonza nje. Ndiyabhala kusasa so ndicela ungaphumeleli. Tata mfundisi njengoba ndilapha ndinento endiphazamisayo yokuba funeka ndiye emsebenzini. Mayingabikho into ethi hey tata mfundisi inkonzo ifike kakubi iyandiphazamise emsebenzini wam. Musu-excela emsebenzini wakho at the expense of God's will. Masazi namhlanje uba yeyiphi ephazamisa enye. Is it God's interest eziphazamisa your other business, or is it your other business ephazamisa wena kwi-interest zikaThixo? Cela sivalamele. Funa uthandaza nawe uba uthi Thixo ndincede ndibe njengoTimothy. Ndibeke wena phambili. Zonke izinto zami zibe zindiphazamisa kwinto yakho, not uba into yakho indiphazamise kwizinto zami. Heavenly Father, we pray that you may give us the heart that was in Timothy, the heart of genuinely caring about the things of the Lord above our things. Thixo namandla, imisebenzi osinikeze yona mayingafike ibe the main thing. Xa kubekwa inkomfa, sibe nento le nkomfa isiphazamise emsebenzini. Ingqondo osinikeze yona mayingenzi sibe siyaphazanyiswa kwizifundo zethu. Makube zizifundo zethu ezisiphazamisa kwimicimbi yakho, ezisiphazamisa to that which matters to you. I pray a Christian family yonke ukuba, Thixo wethu namandla, sikhathalele izinto zakho, but if we can't all care about your things, abo bangazikhathalelanga izinto zakho sibabeke ecaleni, and bayazi loo nto ukuthi they are not part of us emotionally, they are not part of us intentionally. Thixo wethu namandla, masibe yigroup enye ekhaba wonke umuntu apha ecaweni obeke emva izinto zakho. Makangabikho nomnye ozivamkelekile xa engakwamkelanga wena, so that they may be disciplined and come back to you, kuba siyazi uba you are the only thing that matters to us. Umsebenzi wakho is the only thing that has got eternal reward. Sincede ungabikho nto ethatha icrown yethu. Help us to have one goal, to have one ambition as Christian family, to please you. In Jesus' name, amen. Thank you. We have made it our goal to please him. Sizonikela. Thatha konke ndinoJesu. Speed point sikhona. Bazalwane, kwiservice elandelayo sizoncedisa i-department yomama ko JJ no JD. Izoba i-preliminary beating of people. Sibetha abantu nje intshayelelo, enzela bathi befike ezigrupini zabo. Abantu baka JJ chagele bafike sebeqhela ukubethwa. Yeah, so sizozama ke bazalwane, that department is in need. We really have to help them. Siyazi ke uba umsebenzi kaThixo is not about them. Sizohlangana ke ngoku. Make sibe sithi 25 to 3 for now. 25 to 3, that is sizotya for 1 hour 15 minutes. Noba kuthiwa nitya amatye, ngeni banigqibanga ngelo xesha. Okay, masithi 3. Eh? No, masithi 2:30. Then so le extenda xa kunyanzelekile ezaba singaphumi late kwinkonzo ya late kakhulu. Thank you. Mama Mfundisi masivalele. Sicela abantu ke baleqe kuphakeni nivile ke nina ningakendi uba kuthiwa abatshakazi abasindisiweyo bangamavili. Sicela sinibone le nto yofama niyenze ngecawe xa benitshata mgqibelo. Niyenza ngoku. Thank you. Sivala amehlo bazalwana, we thank you so much Lord for this wonderful time. Thixo namandla wonke sihlangene ebukhoneni bakho. We thank you Jehovah for this fellowship and we pray Nkosi yamakhosi that you help us to be a family. Thixo namandla sibe mnye Nkosi yamakhosi, sibe loyal to the truth, O Father. May you help us Jehovah ukuba Thixo namandla singazidibanisi ne groups of complainers. May you help us Thixo ingcwele uba when we do whatever Thixo namandla endlini yakho siyenze ngenhliziyo yethu yonke Thixo namandla sikholise wena Thixo ingcwele. We thank you so much Father. Sisahlukana ke Nkosi yamakhosi, we pray Lord that you help us to meditate Thixo namandla kumazwi wakho Thixo ingcwele ukuze sikhule ekukuthandeni Thixo namandla ngengqondo yethu, ngomphefumulo wethu nangamandla wethu wonke. Father, we pray also ngabantwana bakho bonke Thixo ingcwele abanezidingo ezohlukeneyo, siyacela uba ubabonelele nabo in the mighty name of Jesus. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forevermore. Amen. Okay, bazalwane, abantu abafuna uba ne-items kwi-second session babhalise kulili ngoku so that sikwazi ukuplana ixesha. Siyavala ngo-2 ekubhaliseni items.